Le a ul bak mi zong ka si fawn. A ṭhat hi ka theih tuk caah khan mi vialte ka ser dih hna. Le nannih Khrihfabu zeitluk i rawl an ulh cu kan thei rih hna lo nain rawl ulh cam kong siavang ramuk sia a dangdang cio an si ah kei ka si ah kan chimmi a langtlang ngaimi pawl hi rawl an ul tuk. Hi a hleikhun in nutung pawl hi an ul. An ul. Eh, messenger hin he ka bawmh peng hna. Ulh lai zan i sidin ding zong um, ulh lio ah zeitindah um ding si ka bawmh peng hna. Mi tampi nih luatnak an co. A har tukmi an hmai ummi problem kha minung sinak ah an ing kho ti lo. Rawl ulh ning kan cawnpiak an ulh tikah kha harsatnak cu ai ṭhial colh lonak a in khawh dih. Amak tuk Bawipa nih zaangfah hna. Cucaah hika hin Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi in kan van thawk lai i Luke a ngan pali le Matthai ngan pali kan zoh tikah cun Jesuh nih ka pa nih vawlei ah a ka thlah hnawhmi rian a ka thlah hnawhchan rian ka ṭuan cang lai a ti tikah hin a kal colh lo. Ni 40 le zan 40 bak rawl lo um ta. Pathian fapa, Pathian sinak a nei. Rawlṭam a thei, fa a thei, zawt eh lai. Nan nan sining vialte a neih ve, mi kan a neih ve. Cu bak cu ni 40 zan 40 rawl i a rawl a ṭam taktak lio ah Satan nih tlangpar palik a kaipi le rawl in a lem, a lem kho lo. Minthannak in a lem lem kho lo, rumnak in a lem lem kho lo. Satan nih timi cu hi van le vawlei karlak ah ummi minthannak le rumnak vialte keimah kut chung um dih. Ka hmai na kun bak ahcun kan pek lai. Jesuh cu kan ralpa Satan a mak tuk ve cu. Cun Laimi nih bia kan chim ah ka lung a tling lo taktak mi cu Satan nih a ṭhawng tuk nan timi a ka ning cemmi si. Na ca a ṭhawng zungzal la ti ka rak thei. Ka ka Satan tukforhnak le Satan a ṭhawng ti chim ka duh lo. Ka chimmi nan thei theng la lo. Satan tina cu Bawipa nih pei tei tuk cu a zer tuk a hrokhrawl tuk. Minung hrawh thah a kan duhmi si. Ani rian cu Khrihfa hrawh thah ai timmi si ko. Le Satan a ṭhawng tuk na ti chung cu an ṭhawn hnawh peng la. Cucaah cun a zer tuk. Satan ka tei bak lai. Amah belte cu thla nan cam lo tuk Bible ca nan rel lo tuk an tei ko hna la cu. Le Jesuh Khrih man a ngan lo dah. Pathian fapa si ti a thei ko na bak an tuk a tuk for bak. Le a tuk for kho lo mu. Cu ka van chim duhmi cu ni 40 le zan 40 ur tukforhnak a ing ta. Cu hnu ah tlang cung na hong ṭum le mizaw mizeng lephiat an dam dih. Cu bak cun lamkaltu pawl tlang cung ah hna cawnpiak hna. Mi chambau ka si tiah i hngalmi cu ti le vancung pennak nan mah ta si tiah Matthai ngan panga mi pathum ah kan cawnpiak. Mah chambaunak i theih khawhnak ca dingah a ṭha bikmi cu rawl ulh bak si ko. Kanmah te hna fim lo taktak mi mu. Mi chambaunak lawng a hmu, mah chambaunak ai hmu kho lomi pei. Rawl kan van ul tikah cun innchungkhur khar, ka innchungkhur khar hi lawng kan sinak le kan dam lonak hi hringtu an pa pei rawl ka ul bal lo cu. Ngaihthiam nun ka nei lo cu. Keimah ruang bak ah ka family hi thlarau le hi lawng kan si ti kha zeihmanh ka si lo kai thei ciammam le ka thlacamnak i mizaw an dam khawh lo zia mi ka ngaihthiam khawh lo hna zia kai toidor lu ning ka van i theih tikah cun ka chung le nun ah Bawipa nih rian van ṭuan ciam le vancung pennak chung a ka hruai bak ka ca khan Jesuh nih zeitluk in dah rawl tlam a ṭha ti a kan cawnpiakmi te kha aho paoh nih an chimmi kha ka van chim ve lai i keimah bia si lo mi khamhtu siangpahrang kan Bawipa a kan uktu nih a chimmi kha ka van chim ve lai. Matthai ngan le sarih hme li kan zoh ahcun mi zapi sin kha a phak ṭhan tikah Jesuh sinah cun mipa pakhat a ra i a hmai ah a khup aa bil i Bawipa ka fapa hi ka zaangfah piak tuah. Amah cu mithlu a si i a tluk tikah hin mei chung le ti chung zong a tlu tawn te. Zeiruangah a chungah khuachia um caah Ti a hual lo, mei a hual lo, a tlu thluahmah. Na zultu pawl sinah khan ka ratpi nain an damter kho lo tiah a ti. Jesuh nih a leh i Jesuh nih cun a leh i nannih cu a zum kho lomi le a palhmi nan si hrimhrim ko ti. Hika zawn i zum a timi te hi chim ka duhmi cu atu zong evangelist tampi le cawnpiaktu tampi nih kan chim. Na zumh ahcun na dam lai, na zumh ning bantukin na si lai. Na zumh ahcun Pathian sunparnak a lang lai tiah kan au lengmang tikah hin zum cu kan theih um hi cu. Kan zum kho lo cu te fam in. Salomo atu zong ah thawng chim ngai hmanh u. Na zumh ahcun Pathian sunparnak lang lai. Cu zumhnak neih cu dakaw zeitindah kan cawnpiak hna lai, zumhnak cu an neih khawh lai timi biapit tuk cu aw. Zum tham cu kan thei dih ko te. Kan zum kan zum kho fam lo cu te. Cu zumh khawhnak ca ding ah cun pei Bible ca tampi rel hau cu Pathian ca caan pek thinlung pek caan lei vuang si lo. Rawl van ul thluahmah nak nih hin dakaw zumhnak ṭhawng taktak cu kan neihter cu. Mah ka chim chia. Na zumh ahcun na zumh ahcun Pathian sunparnak lang lai. Cuti men zumh khawh si lo. Pathian ka duh bak. Pathian ca caan kan pek, thinlung kan pek, rawl te hna kan van ul tikah caan van kal process a van rau deuh tikah hi taksa menmen nih neih khawh lomi zumhnak keimah kong ka chim hmanh lai mu. Washington DC Maryland ah ka um i inn man a fak tuk, living standard a sang tuk. Nupi lei i rian ṭuan lo, fale hi can te siri atu cu ka fale an ngan tuk cang cu aw. Khi can te rak si lio ah khin Pathian rian ṭuan kai thawh si ko. Ka naupa Sia Awng To nih timi cu ko ha sia pa. Saza Lian hi cu mu tlangval si le Khrihfabu pakhat lawng te kan si cu aw. Sia Ṭi Lian Thang ka naupa Khrihfabu pakhat kan si cu mu. Anih Pathian rian ṭuan cu thil a ṭhusan tuk lo ah ka ruah ti zei ruangah ka ti le tlangval bak si dawntu nei lo ti. A kal ding si ko. Thian duh bak le ti. Ka u Sailo pa Pathian rian ṭuan zong a ṭhusan lo eh ti. Ziam he ka ti le. Sailo nu hi rian ṭuan ṭhawng tuk ci ti. Sailo te unau rual tlangval vial cangmi cu nang fale atu ka fapa Steven khi a ngan tuk cang cu atu kitchen te si lio kai thawh si hi ngakchia ti ka u hasianu ti le hi si ko mi hi in bili vialte kal timi cu ka thlok nih zo lo ti cu kei nih ka timi cu zumhnak timi cu Pathian sin a rami zumhnak hi rawl kan ul tuk ca kan neihmi si le a um ciami si lo mainak tangka thong kua thong hra neih cia kal si lo thong hlei nih credit leiba nei cia bak in Pathian thawngṭha chim kal cu Pathian nih a kan cawm lai mizaw damter hna lai timi zumhnak kha mi tampi nih an nei kho lo. Atu ka hawile pawl zong ni sawmi rawl mi pawl zong an kal bal lo. Kal cang mi zei mi nan tuah ka ti hna le an ṭih ko cu kal kha mu. I cawmnak kong hong ṭih peng cu aw. Inn chung nan ṭhut chung cu Bawipa ai phuang lai lo. Inn chung in nan van chuah bak ah Bawipa ai langh lai ka ti hna cu aw. Pathian aw kan thei lo ka ti hoi cu. Zei cu hme thei lengmang cu hau ti le Bible ah mi cu cunglei ṭhawnnak nan co cang kal u. Fial cia kan si ka ti hna cu. A chiat an ra chiat an kal ngam lo mu. An kal hlan lo ti khin um peng ko lai cu. Van kal bak ah mi zawn van dam cu. A hrap cheu zeng mi hna van dam. A zeiti hmanh i tanglei in pulpit cung i pastor sawh chih mang mi hna an lu cung thluachuah kan van pek hna i Pathian dawtnak an theih cang ahcun hong kan sawm u ti i cung i halu cu. Eh ka khen sia chum ni ci tuah le dam. Ka khen cutin mi cawnpiak lai thleng. An theih tikah akar akar le vawleipi cul ko cu lo maw? Le atu hin mu nan ni zong hi ka am mi hi mu ahodah zumhnak le der bik hnga example ah mu Bible siang ka kai lo ti duh hlah ka kai ti duh hlah rawl na ulh lengmang ahcun atu le bang cun nan nih cun nun cawnpiaktu nan nei hlah cu kan nih kan nei lo cu a thiang thlarau ṭhawnnak a khamhnak hrawng kan i za tuk le mipiang tharpi nih rawi ti din hmanh kan thiam lo cu le cu tikah cun mipiang thar mizaw hna kan rak si ko cucun atu cu nan nih cu khamhnak hrimlam hallelujah tiang lawng si lo nun bak Jesuh nih ai thipi mi Matthai Mark Luke Johan vancung pennak thawngṭha special in cawnpiaktu nan nei cu nan nih cu thluachuah nan co kan i cawnpiaktu kan nei lo cu le khaka Thiang Thlarau ṭhawnnak he nuncan ziaza dawh he toidornak he na kal tikah cun eh eh a mak mi khi dawh si. Le tu ah hin hodah hei kan atu tan ah hin mu hika hin pa pakhat khat paoh mu ho nu zong van pem u law kum nih kum thum chung rawh ulh deuh ziahmah an kal u law Bible ca tampi in rel law mizaw thla na cam ti lai an dam ti lai. Biachim na thiam huha na lo khin zuding pa chimh ngai lo pa kha na va cawnpiak te lai le ai thleng te lai. Cu tikah nan pawngkam a naimi nih an theih lai. Eh ka khen dawh cutin na tuah le a dam. An van in sawm na le a karh karh la le. Bible cawn ai san lo, cawn lo ai san lo. Aho paoh nih tuah khawhmi si. Kha cu zumhnak cu nan zumhnak a zat lo ca si ee Jesuh nih tina. Hika a ṭhumi hi vancung Pathian sin thi hnu kainak ding zumhnak cu nan nei cang. Asan nan zumhnak a fah a si kho lo. Pathian nih a kan cawm lai ti zong nan zum ngam lo. Ka fale Bawipa nih thluachuah pek te hna lai ti zong nan zum ngam lo. Tangka nei deuh deuh paoh nan lungre a thei, nei deuh paoh nan hna ngam. Tangka tu nan siangpahrang nan uktu nan ser cu. Kan nih pawl si lo te. Kan bank amai na cu zong mah zong ah zeihmanh ah kan rel ṭung lo, lungre thei kan nei ṭung lo. Hru dawh lo tuk cu. Kan fale chim an van ngeih lo deuh hmanh atu cu chim an ngai tuk cang ngakchia deuh lu aw. Anu he lungre thei tawn cu. Na zumhnak hi khoi na chia. Fa kan petu dah si Bawipa si lo maw? Thla cam ko fa an petu Pathian a lung na lawmhter ahcun a nawl na ngei bak ahcun kan fal amah nih ṭau nei lang hna na thei lo maw ka ti tawn cu. Nangmah bantuk ka si fam rih lo mi cu ka ti cu. Oh, si ko zuam ve ca. Ka nupi hi rawl ka sen lo. Kei nupi ka dawt tuk tikah khan rawl ka sen lo. Rawl cu a ul bak mi ka si le a har hi ka theih tuk le ka dawt tuk ca rawl na ul la lo ka ti. Ka dawt zong a lo lo cu a. Dasiron ter man ka rak thiam ter lo cu. Ṭawan ka lak dih. Tikah khual ka van tlawn tak tikah cun thiam ti lo le thin hang cang. Phang hlah, phang hlah, ka cung zong na thin hang hlah. Na fale daw mirang bantuk an um ko kha. I sawm hna me ka ti lo, okay ti ai sawm na a thiam viar cang cu. Le oi khat cu lungretheihnak te kha van nei le kei nih ka zeihmanh poi lo mi lungre thei tuk cu. Piangthar cio cio do thlacam tuk mi le Bible rel tuk mi rawl tuk mi nih zeihmanh i kan rel lo mi khi nan piangthar i thi pi nan tim cu. Anga lo te khan Zero ti cun Thiang Thlarau hi na best friend ah na hawikom ṭha na ser lo. Nang cu minung hi nai bochan tuk cu aw. Zemesia chung Pathian bochan cu kan theih cu kan ti kho lo atu kan cawn lai. Kan nu cu nih cun timi cu ka dawt ve mu ni thum tein rawl ka ulpi tuah te. Okay kan ulpi la. Ni thum ka van ulpi le a ṭhat theih. A ṭhat a theih tikah ni hnih ai din ni thum ulh ṭhan ni khat ai din ni thum ulh ṭhan a ulh thlum ah tikah cun kha a der zong a der dih a khuahmu ning zong ai thleng dih tikah cun ngol tim ti lo cu i thawng chim i ka kal i ka hnu lei rawl a ul piak ahcun keimah nih ka fil khawh thluahmah cang rian a ṭuan khawh ning a mak tuk cang asinain atu hrawng a thi ṭum tuk tikah khan mu cun a miku vui lo lengmang tikah khan i din rih ka ti le tu ka din le chim duhmi cu rawl ul a ṭhat na theih te tikah cun na thlah siang lai lo kanmah pawl kan thi tiang kan ul ko amah belte tu kei hi mu atu hi hiti bak in ni chiar zat khat te man kai din bal lo tikah hi rawl ka va rawl cun ka tha di tuk atu siapa nih chim bantuk kei rawl ka ei huha lo chaw sanpiu kei mi khi nan hmuh ko la cu breakfast tu hi buh a si lomi paoh cu heavy deuh in kei ko nan chun chaw hrim ah buh he sa tom tom ei ka duh bal lo atu le bang sanpiu te lawng ke na kum hnih si cang cu le kan tisa thak lo maw hi ti kan din tuk tikah cun kan tisa a ṭha kan dam kan tharian dam ke na tu kan van cawt thluahmah lai mu hi tluk in kan au peng nain kan aw zong ai rawk lo Bawipa nih kan zaangfah mu kha cucaah hi zumhnak hi ka na van chimmi kha nannih cu a zum kho lomi nan si hrimhrim ko ti Hmailei na life vialte a neitu dah si Bawipa. An sertu ho dah si Bawipa. Van le lei ta ho ta si Bawipa ta. Amah nawl nihnak chung a zeizong vialte um dih ho nih dah co lai? Pathian nawl a ngai bakmi nih tian kan cung cang kha. Pathian na biak sin i biatak law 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 van thluachuah vulei thluachuah zong hmu ding law law bia ca. A cucu Thil hmete zong tei khawh lo, lungre theih peng, maw ka nu ka thi la ti. Na Pathian biakmi a miak lo tuk te. Thi hnu vancung kai lawng si miak lo tuk te. Cucaah zeidah zeicahdah zeican dah nan sinah ka um awk a herh lai? Zeican dah kan umpi hna a herh lai? Ngakchiapa cu ka sinah ratpi u tiah a ti hna. Jesuh nih khuachia cu chuak a ti le chuak. Jesuh nih khuachia cu chuak a ti a chuak i cu caan thawk te cun ngakchiapa cu a dam colh. Kan Bawipa Jesuh cu khuachia zong nih a nawl an ngaih. Tilet zong nih a nawl an ngaih. Mithi zong nih a nawl an ngaih. Powerful nei. Lazarus nili a thi bakmi kha tho. Ah, kha fak deuh ka van chim tu lai. Cucu ho nangmah le keimah nih Pathian nawl kan ngei lo hi aw. Uico hmanh nih a neitu upat a kan pek, respect a kan pek. Chizaw hmanh nih a neitu a kan upat. Lai lei ah caw le vok le na hmanh nih a neitu an kan theih kan upat. Tuchan zumtu pawl i Pathian nawl kan ngei lo khawh ning hi kan Lai mipi ning pin theih caan a za cang. Nizan nawl ngei kong kan cawn kha mu. Caw hmanh nih dok a neitu kan theih cu. Uico hmanh nih a kan theih cu, a cui a kan upat cu. Minung serciami minung Pathian mui in sermi Jesuh Khrih a zum cangmi kan lung a puam ngammi ri kan i uah peng rih le hi zong hi a thei lomi cu nan si ko lai nain cawnpiaknak tu tan a ṭha te ngaimi tuah ti hlah Bawipa au cang. Tikah na chimmi cu cun a zultu pawl cu a sinah khan an ra Jesuh sin an ra i zeicahdah khuachia kan ṭhawl khawh lo ti an hal. Jesuh nih cun nan zumhnak a zat lo caah a si ti. Zumhnak a zatnak ca ding ah hin rawl ulh cu number one. An ṭam ci tia te man zumhnak nan ngei ahcun ti an ṭam ci a fa taktak mi tia zumhnak neih khawhnak ca dingah rawl ulh a ṭha bik. Pei mu rawl hi ul lengmang law na thinlung ai thleng lai. Na khuahmuh ning ai thleng lai. Na thlacamnak na zawn dam lai. Oi dang i pulpit cung i bia na chimi mu a Bible cacang ai khat, a minung ai khat, a chimtu nai khat. Mi thinlung ah rian a ṭuan ning ai dang bak. Nai ah ka farnu Mang Dim nih Ziam he Chumbawi na phung chimmi hi biaṭha zong hawilei zong um ṭung lo hme. Biachim zong na thiam ṭung lo hme. Hi ti rumro sawmtu na nei ti cu kei nih ka timi cu aw ka farnu aw minung kan aw hi Bawipa nih thluachuah pek lo ahcun a ngah lo te. Ralring kanmah lei kam zong kan i ralring lai. Thla kan cam lai, Baibal nun kan cawng lai i kan aw hi Bawipa nih thluachuah pek ahcun aw kan kalnak Khrihfabu pawl an dam cuahmah tikah cun oh, ka hawipa pastor pa pakhat nih mino deuh nih a ka timi cu sia chum ve aw ti. Pastor pawl retreat kan kal ah pastor vialte retreat kan kal ah khin evangelist kong hna dawh kan in ceih ve hna cu ti. Le ahodah pastor a kan bawmtu taktak evangelist ṭha si ti kan in ceih hna ti cu. Ahodah ning lo le cang loin mi a kan ṭhua. Dupon mi na tipil a pemi mu kan ceih ti. A ka timi cu Bawipa tu nih sunparnak cu nang hi atu tiang cu na min ṭha rih ti. Na, na chimmi a thianghlim ko. Kha zong kha thluachuah ngai kai lawm tuk ca kai chim bia mu. Eh, cu cun minung hi kan aw hi Bawipa nih thluachuah pek ahcun mizaw an dam. Mi nun ai thleng. Le mi tampi nih an ka timi kai lawm nga ṭhanmi cu nang hi pastor rian bawmtu na si ee. Pastor pa pakhat ani cu living chart lei in a si le nu hrinnak in mi fel rumro khi si. Ngakṭah te si ve le mu. A cawnnak zong a sang. Rengkun ah Bible sia si. Le evangelist hi Pathian a hman cio ko hna i nang hi phun dang deuh na um ti. Zero ah da si ka ti le nang hi Khrihfa pa sau tuk na ṭuan le meeting tuah ning tiang na kan cawnpiak. Pulpit cung i caan hman ning tiang na kan cawnpiak. Rawl ei ti din zong na kan cawnpiak. Nupi le chawnh ning, va le upat ning zong na kan cawnpiak. Pulpit cungah kanmah nih chim ngam lo ding na kan chim piak dih. Pastor rian bawmtu bak na si nangmah hi a ka ti cu. Kai lawm tuk ee. Amah zong minun nem tuk si ve cu. Ka a fel tuk ka pa kha cu. Rengkun hrawng ra ngei mu. Pathian rianṭuanmi pawl an fel lonak kong amah hna ngakṭah ngakṭah zohkhenh i an van sawm i zei kan ti ka ngaithiam ka ti hna le Korea pawl nih na molh maw an ka ti ti cu ka molh lo e ka theih ko e ziruang cun ngakṭah cawmmi pawl an thil tuahmi ka theih ka duh lo a fel takmi pa hi tluk American honor mi do COVID a van i thok bak khan Bawipa inn ka van ut piak hong lut vi bak cu kha bang na kha cu voi thum bak an ka sawm ve ni tu ka si mu le home crusade he le bang cun voi li voi nga an ka sawm cang Pathian a ka zaangfah ca khan le ka bang kai an nu bu pawl rawl an ul tuk Bawipa nih zaangfah hna le mu Khrihfabu ka kalnak ah hin thluachuah co ngai ngai mi Khrihfabu an si kha van chia ta si law hika zawn ah hin a timi cu an tam chitia te man zumhnak nan ngei ahcun ti a fa hi a chim duhmi cu vancung kainak kong si lo le Bawipa nih a tuah lai timi zumhnak ke chim duhmi si. Hmailei ah ka fale zong hi thluachuah ai pek ko hna lai. Kan innchungkhar kar Bawipa kan lawmhter lai i amah nih a kan cawm lai timi pawl zumhnak pawl khi a chim duhmi si mu. Evangelist ka ṭuan lai, pastor ka ṭuan lai, amah nih mi zaw damter lai, a thlen hna lai timi zumhnak pawl khi a um rih lomi a umter lai timi pawl zumhnak khi chim duhmi si. Le a van timi cu an ram cu te man zumhnak nan ngei ahcun hi tlang hi i tawn ti la ai tawn ko lai ti tlangpi khi aw it zeitin dah ai tawn khawh lai mu a chim duhmi tlang khi ai thawn lai tinak si lo na thinlung tlang a sang taktak mi keimah nai tinak thintawi a ṭhalo tuk ti a tei na tei khawh lomi kha an ṭam citia te zumhnak nih cun na thawn khawh lai a tang ka chim ti lai. Depression hi rawl camnak in thawn khawh si. Miphun thleidannak a fak tukmi lungput a neimi pawl hi rawl ul cam in ṭhial khawh si. Cancer zawtnak ṭhial khawh. Mihuat nun ṭhial khawh. Cu America nak hi ka kan fanu kan fapa ca ka chim ahcun stress kan timi vialte, anxiety kan timi, depression vialte hi rawl ul thlacamnak in ṭhial khawh. A tangah ka chim thluahmah lai. Cucaah zu ai phiat kho bak lomi hi nithum tein ul hmasat law, ni sarih ah ṭhial law, ni 14 ni 21 ul hmanh zu rik vialte an thi dih lai. Zu te hna cu addiction ka khan a lut dih, ka khan a lut dih, khaini zong a lut dih tikah cun ngai tin coffee man a lut dih cu. Mah khi khi zu toih ṭhan lo ahcun a cawl peng keimah zu tama si ka theih tuk. Zu toih ṭhan lo a daimi si caah khi hrik vialte thahnak ca ding ahcun zu phiat khawh lomi ṭhialnak ca ding cun rawl ul lengmang ni tam deuh ul nih ṭhial khawh. Cucaah ka na chimmi cu hi tlang hi i tawn ti lo vai tawn ko lai ti. Mi huat neihmi ṭhial khawh. Khi tlangpi khi dai ṭhial khawh la khi a chim duhmi si lo. Nan thinlung tlang a sangmi vialte minung le kemi tuah khawh lo bakmi khan na ṭhial khawh hna lai ee. Keimah thin tawi taktak a hrutmi ngeih nuam lomi mu nupi le man tenglak thongmi dawh ka si cu. Saram bantuk. Ka pa he lai pa pangan bak ki ṭhan kanan tenglak tuk ko cu ka rak sual tuk caah mu. Saram man a tluk lomi pa kha zeitin kum khawh hnga rawl pe kul tuk. Ka nupi nih timi cu ka dawt te. Vawlei cung ah mi nih thleng cio nan nangmah bantuk ai thlengmi tlawmpal ti lawng si la ti cu. Ziron ka zia thei tuk cu. Kaka rawl ulh thlacamnak ruang ah si. Le hika hin zei paohpaoh kha nan tuah khawh ko lai. A ti tikah hin tuah khawh timi kongah tangka na herh tukmi tangka tampi na neih colh lai ti khi si lo. Vawlei cung i a har tukmi na fale kongah na lungre thei maw? Na va kongah, na nupi kongah vawlei nih fak tuk i an denmi harsatnak kongah khan rawl na ulh tuk ahcun harsatnak pi ai ṭhial lo zongah Pathian ṭhawnnak na chung um lai i na tei cang lai, hna an hnawh kho lai lo, an tei ti lai lo. Buaibainak fakpi kha um ko lai nan an tei lai lo. In khawhnak power na nei cang. Ka chim duhmi si. Zei paoh nan tuah khawh ko lai timi kha mu. Mi na huat tukmi kha na chunglei nun ah Thiang Thlarau an bawmh cang lai i a dai cang lai. Kha bantuk khan a rami si cu. Sihmanhsehlaw hi bantuk cu thlacamnak le rawlulnak lawng nih a ṭhawl khawh. Zeidang nih cun a ṭhawl khawh lo ti. A cungah khan a chung i khuachia mi kong ka chim cang kha. Mi chung i khuachia mi bak kha hro zong ah nga lo, bisol kan kala ti nga lo, namin kan tuk la ti zong a ṭih lo. Ti chung zong ah tlu, mei chung zong ah tlu. Hi mi chung i ummi khuachia chuahnak ding, ṭhialnak ding, ṭhawlnak ding ahcun thlacamnak le rawlulhnak lawng nih a ti. Ve aw, keimah zuding mi pawl cawnpiaktu ka si aw. Zuding mi cawnpiak cu a har tuk. A zan zuding tukmi ka si caah khan an thluak ka theih tuk. Zuding mi cu hro zong nga lo, beng zong nga lo. Thongthlak zong ah khan an chuak an ding ṭhan ko cu. Rawl ul pakin van ṭhuat cang ahcun thi hi na tim le ti an luat thluahmah ko. A tam deuh cu mu. Asinain belte na cheu cu nu le pa tuahsernak a ṭha lo tukmi pawl khi cu a har tuk mi tampi ulpi hau. Le pastor kan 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 bochan ngai mi pakhat nih zarh hnih chung crusade tuah ka sawm le pa zarh hnih sau kai manh lo le aw ni hran si ko seh ti i ka va kal tikah annih Khrihfabu kha zu mom a tawng mi an rak tam tuk cu tam tuk tikah kha kong lawng te ka ka na chuak ve. A chuah tikah cun Bawipa nih kan zaangfai ni hra kan dih tikah cun zu le khaini le kuak ai phiatmi minung 28 bak an si. Nu le va karlak ah tektek hang min tam tuk tikah siapa nih timi cu sia chum na bia hi ka ngaih le ka ṭhu peng ve ko le a zei ti hlei na chim ṭung le ziruang le ti ni thlen khawh ti. Oh siapa ve mu rawl kan ulh tuk ta si. Rawl ulhnak lawng nih a ṭhawl khawh ti. Mi khuachia a chung ummi khi ti tuak chuah nga lo. Nam tein kan ala hin na chuah lo ti nga lo. Rawl ulh thlacamnak lawng nih khuachia ṭhawl khawh. Zu thlarau chia zong rawl ulhnak lawng nih ṭhawl khawh. Kuak thlarau chia rawl ulhnak nih ṭhawl khawh. Lungput a ṭha lomi vialte rawl thlacamnak nih ṭhawl khawh. Ka chimmi zum na thluak an tuak tan hlah. A tuah bak i ai nunpi a ul bakmi kan si caah practical bak in keimah nungmi ka si. Ka ti tawnmi cu nupi le dawt kong a chimmi kan si ahcun nupi le a daw bakmi kan si lai. Thiang Thlarau rianṭuannak kong a cawnpiaktu kan si ahcun Thiang Thlarau he ai chawn bakmi kan si lai. Mizaw damnak kong chimmi si ahcun kan thlacamnak in Pathian nih mizaw damtermi an si lai. Cucu practical. Jesuh nih na mit chung mi thingtang ka chuah law cun pei mi mit i hnawm na choih khawh lai cu timi kha mu. Mah nun ah um mi mah nun ah pakhat um ṭung lomi chim kha a herhnak le a ṭhatnak tampi ve ko lai nain Jesuh tu nih cun na nun ah um lomi na chimmi mi depde nan si e. Khakha kan cawn te lai family kong ah. Le cucaah cun rawlulnak le thlacamnak nawl nih a ṭhawl khawh ti caah kan chunglei nun vialte sersiamnak ca dingah rawlul a ṭha bik. Cun Bible ca na rel lengmang mi na pemh khawh bak lomi kha rawlul thlacamnak in pemh khawh. Pathian nih thil a ser ciami vialte ningcang te hman khawhnak dingah thluak thinlung hmurka vialte amah duhning te hman khawhnak dingah rawlul a ṭha bik. Thiang Thlarau rianṭuannak na pemh kho bak lo. Rawl thlacamnak nih a pemhter. Zeiruangah ka theih tuk cang ka tuah tuk caah. Cucaah rawl thlacam kong kan van chim hna lai i atu ah hin nu le va karlak ah ro pa na si zongah nan nu nih rawl ul tuk ahcun thlarau le an tei tuk la. Le amah belte hi minung tampi nih zan ah ka chim bantukin rawl kan ul ngai nain cawnpiaktu ṭha an nei lo caah rawl lawng an ul i nun an ul ti lo. An hmur an ul lo tikah cun rawl ul lungput ṭhalo an tam ngai ti. Atu cu online ah hin kan chim i ngei tuk caah rawl ulmi nun kong kan cawnpiak hna tikah cun atu an thiam tuk cang. Kawl ka tlawnnak ah rawl ulmi nu, rawl ulmi pa an rawl ul lio ah an rawl a ṭam tuk tikah an thin a tawi. Kha nun an ul lo tikah cun rawl na lak ah khan an mui chia cang, an aw ṭha ti lo, an bia ṭha ti lo. Le kha kan van cawnpiak hna tikah an van pemh ve cang mu. Le atu cu Rawl ul, nun ul, hmur ul an i can tikah cun nunzia ai dawhmi nih cang. Le cucaah cun rawl hi tahchunhnak ah pastor pahnih an um lai i rawl a ul peng lengmang mi pastor le a ul bal lomi kha a zeitin hmanh i khah khawh si lo. Cawnpiaknak ai khat ko lai, cawnnak Bible degree ai khat ko lai. Mit hmuh lo thiang thlarau rianṭuannak kongah ai dang tuk. Ai dang tuk. Evangelist pahnih kan um lai i kan cawnpiaknak cu an ṭha dih ko lai. Midang nal pa le bang a cawnpiaknak a ṭha chinchin lai. Nuhrinnak mifim pawl a ṭha chinchin lai, a ṭha maw ṭha ko. Asinain mi thinlung a muru a thleng khotu taktak le mi nun a rem khotu cu Thiang Thlarau si caah cucu rawl ulmi pa nih khan a theipar ah a tei lengmang lai. Ai dang tuk. Cucaah American ram ah hin kei nih kan forh duhmi hna cu rianṭuan tukmi kan si caah zanlei ei lo hi number one ah kan, kan forh duh hna. Mah kha ka chim hlan ah va chiah ta ning lo mu. Rawl hi mu ah lai Rawl ul cu nihra cung te hna, nisarih cung te hna na ul ahcun na kut hi a fa la, a zor la. Hi lawng hi a der lai lo. Na chunglei i na thinrawng rang i zawtnak a chuakmi a thahri tiang a thau pawl tiang an zor la. Na thluak hrawngrang i na thari pawl thikalnak phi a tim tu kha an zor an, an der cang. An der tikah na pum hi a fa chin lengmang lai le na paw na paw thep chin lengmang lai le nikada ti hi bantuk hi a der bik dur li dur nga cu na din hau cu mu a ba di ngan mi cu tam deuh zong na din hau lai a fa deuh fa deuh ka din lai cu mu maka ti tampi na van din tikah na pawpi kha a zor chin lengmang lai i a ti din ka van ti cu na pawpi a zor tikah ai tong dengmang cang la na pawpi a lawng cang la zeiruangah chungthlia si te na din tikah na paw kha a thiang dih cang tikah khakha ti na van din tikah ti a lut tikah khan zawtnak kan timi khaini kuak rawl ṭhalo na rak eimi vialte kha hi ka an phan dih cawk ka ti an phan dih cawk a ke ke dong cang phan dih mu duhsa tein a hang an ṭum ti an ṭum i na pawpi kan ai fun dih ai fun tikah khi na ek na ek mi khi na zunpi khi ek rim nam la lo zeidah nam a thut bakin thu la a nak mi khi na chuak la a na bakin nak mi khi tam zong na ek kho la lo izat ti lawng na ek la ka khin zawtnak chia vialte a chuak dih zawtnak chuak dih cucaah kan pale nih kan cawnpiak mi cu Korea rawl sam an pem tuk an ram harsatnak fak tuk South Korea North Korea ai tu peng mi sa khini khin pressure pek tuk na rawl an ul tuk ca khan Korea doctor le Philippine doctor nih research an tuah tikah ngandamnak ca ding a ṭha bik an ti. Le rawlul hi thlarau ca lawng si. Pum ngandamnak ca ding a ṭha tuk. Cucaah zawtnak chia damnak kong pakhat ka van chim ta lai mu. Kan ho ho in dah ka van chim hmasat lai. An tampi caah khan mu. Kan hawinu pakhat cu Canada mi si mu. Ka phungchim ngai pengmi si caah rawl ulh hi a ṭha timi nih thluachuah nan co lai lo ti. A ul taktak mi nih nan co lai timi ka chim hi a rak ngaih. Voikhat ulmi le voihra ulmi nan i lo lai lo. Voi 20 ulmi le voi nga ulmi kan i lo lai lo. Nun a cawngmi le cawng lomi kan i lo lai lo. Bible ca relmi rel lomi kan i lo lai. Ti pawl na chimmi ka rak ngaih ti. Le ani kha a fanu te kha a hriat pahmi si. Amah zong kha midam lo a si, a paw a puar, cun zing a paw puar ngai. Ko cun a pum hi a dam lo tuk tikah bawipa doctor nih treatment an pek pengmi kha si. A rak ulh lengmang tikah nih khita lei ram ka va phak tikah rawl hrawn te ka a fanu zong thluachuah ka pek i bawipa nih a hriat a damter. Cu hnu ah amah kha thlarau lei ah pa bantuk hin a ka hman. American ka van hon hnu ah zeidah tuah ti si ahcun ni 21 bak rawl lai zarkar ah nili rian a ṭuan pah cu mu tansinji tuahmi si cu. Cucu ni 21 bak rawl a ul i a dih bak in rawl nem mi te i doctor sin a va kal. Na tuahmi hong kan chim tu an ka ti ti. Zeihmanh ka tuah lo ka ti ti. Na zawtnak pakhat hmanh kan hmu ti lo ti. Pastor pakhat rawl cam a pem lomi um. Asinain a Khrihfabu ka kal le. Pakhat pa kha cu Bible siang kaimi si le degree ta ala ti bak si zu tama ai cang sual. Mirang holh thiam bakmi si pafim si. Cucu pa cu le a hawipa pakhat kha zarkhat ka cawnpiak hna le practically a tuah bakmi thluachuah kan co lan ti le cu pa le bang ti cawnpiaknak a ra le ti a thli tin a zal kan zuai sen cu aw ai sen tikah a hong phak ka ri lo cu zingka si cu aw kan um deuh a zun a zung le a ri chi lo loi lai hong san a ri tuk ning hi sik ti le ka duh lo sik ah hong ti lo ti ka phang tuk cu aw asinain cu zuri bu ngai peng ve ko a tuah taktak mi nih na timi nih ka thinlung ah ka tong dih ti le cucu rawl a ul ciammam le tu tiang piangthar thai diam ai a hawipa pakhat zu na thi la timi kha piangthar ve hoi ai an pahnih zu zu tamas so cu tikah kha i zu ai ken lengmang ka ti Bible degree lami so a hawipa cu pastor si cu an cawk ṭi nan pastor ṭuan cu a fel tuk cu le kha pastor kha ni ka rawl thlam a pemh lo pemh lo tikah khan hna an i thlen a hmuh bak khan rawl ruang ni thleng ti mu tikan ul ve an i kom mi su ani cu mirang cathiam sa kan YouTube ah keimah YouTube ki rawl cam kong YouTube ah ka kawl pengmi ka si zirong ah ti cun Pathian a zum lomi rim nih mirang pawl rawl an ul tukmi kha ka ngei lengmang cu ka van chim na ti ani a va kawl ciam mai cu pa nih siapa nih timi cu sia chum na kal ko kan ka kawl le ra kawl te hmun na hmu la ka ti cu Mirang pa cu ti thlali lawng na nung cang lai. Na cancer zawtnak hi tape pli phan cang ca thlali lawng na nung lai ti. A lung a tuak thei ti lo. Scientist lei tel zeiti tel damnak dam lam um hnga maw a ti le. Rawl cam ka va hmu ai. Ni 21 bak ti thiang te lawng din in thuat le din ci a ulh ciamam le. A van dam bak ah khan tikuluk te ei bu khan a vai piah tikah na cancer zawtnak kan hmu ti lo ti kha tu. Ani cu Pathian zong ti lo cu Pathian zum lo mi si cu. Cancer zawtnak ca dingah a ulh. A dam bak. Kanmah ai ve pa hi Hakha ka tlun lio hotel ah hong ka leng le mu. Amin cu ka philh si. Pa pahnih nei. A nupi sizung ah rianṭuan mi si. A mit pahnih caw cu. A nu i thlacam tukmi si le. A fapa le an sual ngai nain atu cu an fapa rian Pathian rian ṭuanmi an chuak. Le cu pa cu a mit pahnih khua a caw le khua hmu ti lo. Khua ka ruat ti le ka lungrawk tuk cang ti le pa mino te ka si. Ka nupi zong mitcawt bu i umpi ding cu. Ka fale zong mitcawt tak ka ngaihchia tuk le a du le thi lo ko ning ka ti le ni 40 rawl cang ning kok ka ti le rawl ka van ul cu ni 24 ka phak bak ah ka mit a caw cangmi ka khua ka hmu bak le ti le atu hi a caak zong ka nei ko ni 40 rawl cam amah nih timi cu ni 40 kul thai lo ti ma kha ka mit khua ka hmuh khan ni ka van chap le ka ngol ti cu rawl cam cu mitcaw mi khuahmuhnak a si tiah cauk chuah le tuki man ka nei ko cu tuk cun rawl rawl hi ṭha cu kei zong nih ka timi cu ziah zei ruang ah hi mu tahchunhnak ah zama cha meng mu mengku khi ka pu ceu fa si aw Za Ṭil Lian Thang u fa Za Ṭil Lian Thang le a nu khi le keimah ka nu i unau si hna cu khi zei ruang dah khi nu ngakchia ngakchia cu upa pi sang cu tu zei ruang dah Pathian nih man nga rawl a ul peng American ah Evangelist Bible tlang kan cawng lomi zei ruang dah kan thlacamnak mi zawdam zei ruang dah zun hi thlen zei ruang dah Bawipa nih miracle thil a tuah tam a tuah tuk rawl kan ul tuk Cucaah kan Lai pastor vialte zong hi ka dawt tuk hna caah ka ti pengmi cu Europe na khoika kan kalnak na cun pastor hi pahnih pathum hna nih pum ve cu mu. Kei nih dawtnak in ka chimmi cu ve mu siate nan si caah Bible degree la a cangmi cu nanmah le nan level cio in fimnak, thiamnak, hngalhnak Bawipa nih pek cang hna. Nan degree bel cu a vai bang ai lo theng cio lai lo eh ka ti. Hi nan cawnnak le nan fimnak le rawl ulh thlacam power ṭhawnnak he nan kal ahcun mizaw an dam lai. Mi nih thleng lai. Khrihfabu hruai thiamnak mu minung fimnak hngalhnak si loin chunglei i Pathian thlarau in hruainak ra lai. Rak tuah hmanh u ka ti le ti. A tuahmi an tam tuk. Thlachuan cu a ka chawnmi tam ngai cu. A ahcun rawl hi kei cu kan ul bal lo ti. Atu na rat hnu rawl ka ul e tiah chu. Ka lawm. A cheu siate pakhat pawl mu a dang kan hawile pawl cheu nih cun mi nih hin Bible sianginn a kai lo tiah an in neh sawh sual lai ti kan phang tiah pastor ngamh tlak deuh ka hawi nih a ka timi tam ngai. Akhat cu Khrihfabu hruainak kong ka cawnpiak hna le mu. Saza pa pakhat Philippines ah ṭha tein cawnnak sang a dihmi si. Kawlram ah a dihmi si le Khrihfabu i hruainak kong te khi keimah nun ah ummi te ka hrawmh hna tikah rawl kan ei lio ah ka timi si. Bible zong na cawng fawn lo. Zeitindah hi vialte leadership a thuk tukmi sin khun na neih khawh? Jesuh nih a ka cawnpiakmi rawl kulh tuknak ka tonmi si. Cun a fim lomi zong kan fimter dih. Mah pum i ṭhetkhiar ning ding vialte zong hi rawl cemnak nih tuah khawh dih. Nan nih lak zongah rawl ul a ṭha timi nih thluachuah nan co lai lo. A ul lengmang. Pastor hna lakah ka chim tawn. Timote parang khi Baptist pastor bak si. A aw nem ngang. Mi zong a hro lo. Baptist bak si. Kanmah Washington DC Maryland ah khin kan rak sawm le a hmasa bik sawmtu kan si. Hong phak ka cun aw ni le nem tuk le hi zeitin kan si ti hnga ka ti. Kan nih Khrihfabu cu a tur bak i turmi kan si tikah cun ai lo lo ngai hi te kan ti le nih nem tein bia chim. Ani rawl rak ul lengmang cu. Rawl ul lengmang mi si tikah cun a thlacamnak mizaw an dam. Nau a pawi kho lomi sau tuk pawi ti lomi nau an pawi cu. Chira chi a kan pek a hi kan cawnpiak mi a hi nem khuh ning hi American a kalnak Khrihfabu paoh chira chi a kar dih ko cu kha. Baptist bak si. Bia kan hal le ti. Presla pa kan ti atu siamah cameng a va pa Velian nih a pa nih khin atu YouTube an chiah ko lai. Baptist kan pa le zong hi nan i lo cio lo le bia kan in hal lai ti i ti. Pathian aw theih timi hi nang zeitin thlen na ruah tiah Pu Lalbet nih hal. YouTube ah um ko. Kan pa le an tampi le ti Pathian aw theih a pommi le pom lo in um ve cu. Lekha aw theih pawl kong cu tuchun ah ka chim duhmi si lo le ti. Amah nih a kan lehmi cu hitin ti. Pathian aw theih timi cu keimah nih ka theihmi vialte cu chim loin vun um ta ko ning ti. Khanglei la tlang khua ka khual ka tlawng ti le pakhat nu nutung nu hi Pathian ai molh pi chim ti cu. Zingka ah thla cam lio bak ah Jesuh Khrih nih a mipum bak in hong len ti cu tuak hmanh. Kan pa Timote pa hrang nih a lih chim bal lo cu. Jesuh hi a pum bak in a ra le hong len ti. Amah zong cu thlarau nun bak in um ve ti le lakphak ti tu a piak ti. Bawipa kai lawm tuk na ka leng le ti a pek ti. A loh tak ti. Atu cu ṭhup chung in kawl hmanh um ko lai. Cu tluk cun anih cu a pom ve. An i lo cio lo mu. Zeruang dah Baptist kan pa le sia thong ling mual hun ki American ah kan thlarau le kan uar bik hnga. Evangelist rian le pastor rian zong kemh khawh. Zeruang ah atu cu ka thei ti lo kan i pe hna la sa cang mu. A hlan i American kan phak ka hrawng ahcun zan lei chiar te hna pe rawl lo bak kan thla cam cu. Ni thum te pawl lengmang cu kha ca kan Baptist kan pa le Pathian nih a thlacamnak mi zawzamter. Crusade tuah tikah revival tlung. Kei zong nih ka upatmi si, a sining ka theih tukmi si. Cun a rak kan timi pakhat cu a Khrihfabu a biakinn atu i a fa cemmi an rak lim cangmi kha mah ka khin nithum rawl kan rak ul cu kanmah phoih pawl kan rak hal i ti le kan ul cu. Ka philh lomi cu bia a ka ruah. Pa chung ka nau ve aw. Lai lei tarnu tarpa i thlarau fimnak an neihmi kha atu lawng ka neih ve ti. A hlan ka rak nei lo ti. A van ti rihmi cu ka hawile pawl nih hin aw ka cawnṭi hawi pawl nih hin a tlau deuh hmuh dawn ka hmuh ka tlau lo atu hi fim kai thok. Thlarau lei fimnak ka chim duhmi si ko la cu. Cucu minung cu kan tam ngai le eh siapa nih lawmhnak bia herhmi duh bia, bia kan cah seh kan ti. Ka philh bak lo. A hong dir le a ṭap thluahmah. Hi vialte minung rawl ul bak i kan Khrihfabu i thlan an hong cammi cu kai lawm tuk ee. A mitthli rak tla thluahmah. Ka philh kho bak. Kha bantuk in mitthli timi na i ṭahter nga lo cu kehkuainak in chung i hong luangmi si cu. Kha ruangah Bawipa nih thluachuah pek. American ram chungah Khrihfabu ah Sia Hre Kio khin Dr. Hre Kio khin mu an member ai khat an i zat ai khat pa cu. An Khrihfabu zong crusade ka tuah cang. Thluachuah an co bak. An cheura chi ka tinak khi mu minung cun hei tam ve le mu. An i tinhmi khi a tuanpi khan an rak khi tikah An i tinhmi khi ani thla tlin hlan pi khan an tlinh cang lengmang cang. Bawipa nih thluachuah pek mu. Bawipa nih an Khrihfabu tikah a cawi thluahmah. Le rawl thlacam hi nan Khrihfabu zongah nan rak thok lai. Khrihfabu ningpi in rawl ulh thlacam nan rak thok. Kan Khrihfabu ah keimah Khrihfa pa ka rak si ve lio ah kan Khrihfabu kum li le cheu kum nga ding kum nga hrawng hra mu rawl cam a hruaitu Khrihfa pa hleinga lakah khan ani hi thlacam nun nei ai ka ti le kan Khrihfabu pi rawl cam tu ding an ka chiah hruaitu dingah prayer coordinator an ka chiah keimah nih ka ti ning te khan kan kal la ti si Nu bu pawl nih an rak neihmi zong kha a hnu cun kanmah sinah kan hluai. A hnu ahcun nanmah min tein zarhkhat te tuah ve ko kan ti hna le kan kan i ṭanpi hna. Every Saturday voi khat kan tlolh lo. Kan tuah ka cun harim lan mi te. A thluachuah cu kha ka fapa Sailo te hna mu Aaron te pawl vialte kha ka kha lio khan an piang than nai sai lo. Kei mi atu a zong evangelist panga kan chuak cu. Sailo a pa kei Cameng Ṭi Lian Thang panga. Aaron pastor, Sia Ong To mu pastor. Khika i khika bak i a chuakmi pawl. Kan pastor te ti le Lai pa ah mu pawl nih upat mi. An hnu len thlak ka ro ka rul piak tuk hna cu. Cun Bible degree lam in tam tuk ka khin. Pastor a ṭuan colh kho ding American ah degree lami khi ka khin khi kan fale pawl panga pathum pali panga an cu. Cun nutung pawl patung pawl zong degree pahnih American phak hnu an an lan le a ṭuan khawh colh ding tampi. Pathian nih thlarau le thluachuah kan pek bak. A kan zaangfah bak. Ka rawl ul thlacam a thei par. Kum hnih kum thum hnu hrawng a thei par. Ul le cang kan pek colh timi zong um ve ko nan a thei par a um mi. Le mi nih an ti tawnmi cu Chiachum nan Khrihfabu zeitin dah nan um le si? Evangelist panga nan chuak Pathian nih man lawng te nan simi a ruang zeidah hong kan chim ti. Hi rawl cam si ee. Kan mitthli si. Kei nih ka rak tuahpi mi hna cu mu. Rawl kan ul tikah ahohmanh rawl nan chum lai lo order ka chuah ve cu. Keimah le keimah kai cawn san si lo. Hruaitu timi cu kan biapi tuk. Caan pek a hau, thinlung pek a hau. Temtuar a hau tikah cu thluachuah vialte cu khoidah kal a camtu le a tuartu nih kan co dih. Khrihfabu ca le a ṭha taktak. Rawl nan chum lai lo. Ti thiang bak lawng nan cawk lai. Inn ah kan cam caan um lai, ai ham duhmi nan ham lai, a thian kan thian hna caan zong um lai. Biakinn kan cam caan zong um lai. I porhlawtnak ca salo ka tuahmi cu ka chim ko lai mu. Motor lianpi kan nei lai tutiang ka hman peng ko. Khon na duh nain hong kho lomi vialte kha an inn ah ka va lak rih dih hna cu. Kan rak tam kho ding hi kan tam tuk cu. Timote siapa ni mong mu le ka philh lo. Sia sia siapa vanram uk i a nupi zong nih an ti. Zia nannih Khrihfabu thlacam te na lakah hawi dang thlacamnak ah cun nu lawng tein chuak nan mai pa lawng tein nan chuak nan ti. Sailo pa kei Pu Lalbat Dr. Bo Thak a dang pawl mu ce bik pa te pawl pa khong khong in ko minung hlei hlei thum kan chuak. Laimi khuan ṭhek a kan ing cemmi cu rawl cem nu rian an rel mi ka thinhang cemmi si. Nan nih Khrihfabu zong hi nu nih thlacam an tei na inn hang tat ding si cu duh ding si lo cu. Nu hi tluk i rawl chum tikhin bu i buai bai bu i nau e hnuk cun van hon i thlacam ti hna i cu i pa pawl pem lo pem lo i cubang na thlo hna ngam ri mi nan tam tuk cu kal hlah ti bantuk. Kan nu le man nih voikhat thla cun voiha pa nih kan cam awk si cu pa pawl Laipa vialte namah Khrihfabu lawng ka timi si lo cu. Khual ka tlawng tuk le aw a hlan ah cun thlacamnak hin hong kan telpi ti le ka telpi lo atu cu ka ti kho ti lo ka men lo tuk tikah mu. Thlacamnak ka hmuhmi cu pa pahnih si lo pakhat si lo pathum a dang paoh nu si caw nan pa le pawl te ka ti le thlacam hi nu rian bak an rel ti khuazei Bible caang thlen hmuh ka ti. Nannih Khrihfabu zong thla nan cam lo tuk, rawl nan ulh tuk lo ah, rawl nan ulh lo tuk ahcun aw thlarau lei cun zeihmanh nan si kho bal lai lo. Phung nan zul ko la cu phung. Phung le lamtu ṭha tein nan zulh la le thlarau cawnpiaknak pakhat nan thei lai lo. Mi zudam zong um la lo, mi thlitlak zong um la lo, atu zong nan tui la lo. Le cucaah cun nan Khrihfabu hi zohhmanh. Atu i kan kan fale pawl vialte hna le khi ngakchia tete khi evangelist min thang chuak hna seh ti nan duh maw? Pastor min thang piangthar bat mi Bible carel mi thlam mi si hna seh ti nan duh maw? Atu in pei nu le pa nih thi deng mang thlacam ho hi hi bia kan thlacam ding si hi. Nu le pa man nih Bible carel kan huam lo thlacam kan huam lo. Rawl ul zong huam lo cu si. Kan fale cu kanmah ring lo khi an um ti la cu. Zumnak lei nu le pa mah hi lo na fale caah cun a si kho lo eh. Family kong ah tampi kan cawn ti la aw. Cucaah rawl kong ka van chim ṭhan lai. Kanmah khua ah khin Cebik pa timi um le a chung i zakada 75% lawng na dam na zaw an ti cu 25% lawng na dam an ti cu thincar zawtnak nei mi cu sidin tuknak a memory hi ṭha ti lo cu oh thil a sep kho ti lo lema cu a lung a rawk tuk cang le ah thi le thi nikul ni khat rawl ul tuah ding ko ti le nikul ni khat rawl ul le doctor sinah vai pi le zei zawtnak hmanh a nei ti lo ti tuk mak lo maw cu anu cu thlualam ah a um le tar bareu si ko cu hi kum 80 thongrang khi si le ti tar tuk cang cu 80 long si la lo eh thiang thunai thunai kal mi cu beri beri zawtnak timi khi nan thei maw ka thei ve lo beri beri zawtnak nei le doctor mu than ka tluk thlan tlang a thiam kan ti le adam kho bak lo alung ruk tuk cang le doctor van ram uk a phung chim mi a ngai le cancer asala rawl camnak kong a chim mi kha a ngaih le hi ka beri beri zawtnak ak ṭem ṭawn tuk cun ka fale ca zong ah kei hi tar hi va thi zong a poi lo te ni kua bak ul ko cu tuk Ni kua ul a di ah hin ti a kal kho lo le an hruai. Zunzun du zong an hruai rawl pek zong a tu hau cang cu. A van dam ciamam cu rawl a van ul du ni me ti kuluk ti thiang te van din tikah cun ka fa rawl sam na kan cawnpiak mi keimah nih me kul cu nai ah ti. Ka dam kho ning ka beri beri zong a dam dih ka thinlung zong ka thari zong dam dih. Hong ka zo hman ka dam kho ning ka ti tuak hman. Kan pa van nih chimi pakhat ka theimi cu anu khi a tar tuk cang a cu tar bareu cu rawl peng ko cu. David la anu rawl nak kong a chim lengmang khi nan hmu ko lo maw? Kan nu le hna rawl nan ul tuk ahcun aw nan ul peng i khi thlacam thlacam lengmang si lo thlacam nun nei tiang nan kal ahcun nan fale zeitluk an sual a phang hlah an upat tikah an i thleng hrim lai ka chim ngam. Eh, vawlei cung history a si dih ko. Ke ka nu zong kum 20 reng lo hrawng rawl a ka ul piak ting kum cu hi. Misual pa, mi lukhuai pa kha ka nu rawl a ul tuk ka nupi nih van bawmh tikah cun a ka thlen ko Bawipa nih. Ni ka chim cang kha ka naupa Van Thang atu hmun ah um Thantlang dua dih caah zuari a hrut tuk kan vok a tha ka nu le ka pa hem na te ka ngaihchia tuk ka va zoh le cawnpiak awk ṭha lo ziruang cu a hrut caw sia Dr. Lian Lian Sia Hmuh Thang nih timi cu a thin nih a car ai rawk cang ti cu a mit zong ai rawk cu cawnpiak khawh si lo ruang cu a chungah zu tam tuk le chim khawh si ti lo America ra ka van tlun tak le ka ngaihchia tuk le Bawipa sinah thla ka cam Bawipa ka nau hi a thi zong ah hin minung cu thi phung si lo atu le tlai kan si ko le hell ah pei tlak lai zei kan ti hnga ka zaangfah ka naupa ka dawtmi hell tlak ding ka duh lo ni 14 bak rawl ka ul caw Bawipa nih ai thleng lai timi pakhat ka chim lo khual ka tlawng Europe ram ah ka val khoi ka hong tlung ṭhan le keimah ca he ka naupa van thang ca ni sari ul ṭhan ai thleng lai timi hin Pathian a chim lo khual ka tlawng kong ka lung a fak tuk van thong group kai hil ti lo ka lung a buai tuk cang le ni sari bak kul ṭhan ni sari voi hnih ni 14 khat Thla nga hrawng a rauh hnu ah German ah crusade ka tuah le mi inn ah kai din lio bak ka nu nih a van ka chawnh le ka fa na naupa Van Thang hi zu he kuak he a tongh ti lonak hi thla nga si cang ti le kan in chimh ngam lonak a ruang cu a din ṭhan sual ahcun kan ti le kan in chim ngam lo ti le kai lum tuk ina kha vik ka kal ka khup kai bil Bawipa na salpa temtuarnak na ka cohlan piak kai lum tuk tu ko American bakin Laitlang khi vanlawng ci na zitlak ni ci tluk hlami khi Pathian nih hin a hlat ne buai lo do. A hlan i bui lo. Ani khat nak ka chim cang ka Australia ngak chuak ka ti awk te khi asthma zawtnak nei asthma zawtnak. Anu nih Australia na hon lio ah kan tong kho lo. Kan innchungkhar khar kan dam lo tuk. Thla rak ka campiak te elaw kan campiak lai. Zaangfahnak tein tangka kuat kan duh ti ka kua hlah. Nangmah nih mi na cawnpiak mi hna ka thei. Nangmah kan kua lo Bawipa ka kuat. A ka ti. Australia tangka dollar 100 a si thongkhat a ka kuat. Ka ruahmi cu oh Bawipa hihi nangmah cung ah tuah keimah cung ah tuah lo. Amah zong nih chim nangmah kan pek an ti kha rak cohlan piak. Asthma zawtnak zakat ah 95% asthma a nei. Ngakchia ngakchia ti aw. Jesuh min in asthma zawtnak vialte kan ṭhawl dih. Chuak fanu chung. Hi zat ti lawng kan cam cu aw. Australia khi mu Dubai lei kan kal ahcun Nazi hika khin Nazi 33 kan i ka khin 14 kan vai a sau tuk cu aw. Khi tluk ai hlat mi khi ko Bawipa nih damter tuk. America nih rawl kan ulnak kha ko kanang pa van thang thlan tlak a hlat khawh ning tluk hla mi aw. A dam eh a zu ai phit ko cu. A ko a piang thar ko cu. Atu tiang piang thar thai cu tuk man. Kha zeitluk in dah rawl hi a power a ṭhawn. Baibal Bawipa nih pei ti kha thlacamnak le rawlulhnak lawng nih ṭhawl khawh. Kha bantuk pawl kha tampi oh pakhat te ka van chim ṭhan ko lai. Atu zong a ngeih ko lai ka phungchim chin chin mu. An pa cu kanmah thlantlang. An pa kha zudin a hmang. Tikah amah um khin ummi si le an nu nih timi cu ka thluak thari hi a phing le ti. Doctor te nih treatment an ka pek peng. Fa pathum kan nei siapa na phungchim ka ngai peng. Thla rak ka campiak. Thla kan campiak lai mu. Ka va ca he keimah ca he rak ka campiak ti. Kei nih ka timi cu kan campiak hlan ah bia kan chim ta lai. Nang cu doctor nih treatment pekmi na si. Na thluak thari phin caah tuah kan timi na tuah lai ti ti. Na va si ti hlah va thleng kho na si lo nangmah. Na va tu ka thlacam piak cun mithmai ṭha pe. Za zingka breakfast ṭha ten na ei lai, lunch ṭha ten na ei lai. Pakhat thawng hrang ah. Nang cu thari phing mi na si caah na thluak thari phin caah doctor te nih dam kho lo sau tuk cang. Cuacun zanlei thingthei zong na ei lai lo ti thiang bak lawng na din la ti. Thlali na tuah la ti. Avan ka timi cu siapa kei cu zanlei chiar si dingmi ka si le rawh i lo ngah lo ka ti. Hila e ka chimmi van ngai ka ti. Nang cu na zumhnak a der tuk rih caah sidin duh lonak zumhnak na phan kho rih lo. Na thinlung a bia chim rih lo Bawipa nih. Cucun breakfast na van ei bak ah khan doctor te nih CA nin timi khi na ei lai. Cu hnu ah rian na ṭuan lo caah khan Bible carel na thok cang lai, thlacam na thok cang lai. Zanlei ah ti na rawl van ṭam poah ti kha pakhat na din lai. Na um lai hi Bible ca na rel lai, thla cam lai. Na fale lu cung thluachuah na pek lai, nan pa thluachuah na pek lai. Cucu a tuah taktak. A tuah taktak tikah thla hnih a van tuah bak ah a va pa hohmanh cawnpiak lo zum ah tin ei phiat. Ka chimmi tuah kha Bawipa nawl ngei. Ziruangah ti cun cawnpiaktu pakhat Thiang Thlarau nih a kan hmanmi kan si le kanmah cawnpiaknak hmanh nan ngeih khawh lo i nan follow khawh lo ahcun van le vawlei sertu Pathian cawnpiaknak a law a strict. Tuah kan in timi hna tuah kha Bawipa nawl ngeih. Ziah Pathian na si ṭung lo na ti la. Nawl ngeih timi cu tin pei cawn si cu na va hmai na va nawl ngeih kha Pathian nawl ngeih na ruah lai. Na nupi nawl ngeih kha Pathian nawl ngeih na ruah lai. Hruaitu hna nih hruaimi zulh kha Pathian nawl ngeih na ruah lai. Takhan pei kan cawn cio cu. Mah cu a ti ka ti tikah elaw ti. A van ti tikah cun thla hnih a van ul bak ah a vapa kha zu a phiat. Cu hnu ah amah kha sidin duh ti lonak a thinlung a ra. Siding duh ti lo. Ti lawng a ding cang, thla lawng cam cang. Rawl kha breakfast ei lunch ei. Lekha ruang ka timi cu rianṭuan tukmi nan si caah zanlei ei lo hi a ṭha tuk ee tinak a si. Rawl mu. Le anih kha thla thum a tlin bak ah ai tuar ti lo le thlali ka ti cu oh thla thum bak ah doctor sin ah va kal. An van check tikah si ding ti hlah na dam cang an ti tuak. Doctor nih sau tuk treatment an pek dam kho lomi. Cu tluk cun zanlei ti thiang din i atu keimah zanlei ruak lo hi oh ni zan ah he nu koi peng fa min cu ka philh cak. Thingthei watermelon a ka pek lo watermelon khi ti bantuk si ca khan khi cu ka duh ko. Adang misur te pawl zong ei ka duh lo sain ke mu. Ke ei le ni ni nan kha mu an a ngai. Le ka ta khan damnak ca ding a ṭha kha bantuk khan minung tampi an damnak kong hi chim ding. A thari ai sam kho lomi zanlei ro ei hlah. Ti thiang te ding. Thingthei zong ei hlah. Zarkhat zan hin tu an kut ai sam. Amak tuk. Zanlei rawl an ei lo ahcun tu ko law. Zohhmanh thikai neimi, cholesterol neimi, sichu neimi, tidah tidah mu nan neimi pawl vialte kha zanlei rawl ei lo te khin zarkhat um hmanh an tla dih la. Adam cu adam lai lo nain normal ai cang dih la. Rawl thaw thaw van i cen man vut in kai thlum ak lai su. Zanlei i lai rawl ei lo te i ahcun thaizing zingka ti van din tik a thaw tuk. Zanlei i khim peng pung pung i hmanh na hong tho la le cuam beng bung rit beng bung num la le ti na van lut la le pak man lut kho ti la lo. Zarkhat tiang cu har ngai la mu na chung si vang la cu khaka ca khan a thiam lo che tong tuar tuar tong tuar tuar ding si lo na rawl ṭam ti na din lai na um lai na rawl ṭam ṭhan na din ṭhan lai na din tikah zeidah um lai minung cu rawl kan rawl ṭam tikah ti lut kho cu thla na cam Bible ca na rel pa le se rian an ṭuan ca Bible ca rel caan nan lo thinlung bawipa pehtlaih peng khawh si tikah ti na van din tikah na rawl ṭam cang tikah na kal nih ti a duh tuk na thin nih ti a duh tuk na ni na thari tiang nih ti duh khata kan rak kal law caan saupi na kal tikah cun asala na thok ka cun na zun chuak tuk la cu Zeruang ti ding lo tuk cu na zun chuak lai le kha khan exit tampi zawtnak tampi na zun an chuak lai a caan hong sau tikah cun na mit nih ti hmuh lai na thluak nih ti hmuh lai na kal nih na kut dong tiang na hmur a car lengmang mi ti hmuh lai na nau in a thiang lomi nu pawl hmangkang mi vialte kha ti hmu dih lai thingkung a car cuahmah mi ti nan toi tikah a hning ho ko lo zirong le upa pipi kan piang thar ko nan thikai kan nei zirong le thitum kan nei cholesterol kan nei kengfa kan nei thrifa kan nei kengfa damnak ca dingah ruhfa damnak ca dingah lungmi zawtnak damnak ca dingah zanlei rawl ei loin thlathum thlali um cu si vialte lakah ṭha bik si ke ke theih thawk ahcun ruangah ka theih tuk cang te keimah zanlei rawl ke na hmu bal lu cu zei ruang dah tikuluk le mama khi ka ei ti si ahcun a ṭhat ka theih tuk caah paw a dam tuk Hi ruang khin zanlei nazi pathum pali hnu zongah khin ti kuluk cu rawl in ko ti ke sampiu cu ke piak tampi zong ke lo le mu rawl hrawn ko ding an i ready tuk tikah khan ka ei lo ti an lung rawk tuk sanpiu te ka rak chum ko law sanpiu cu paw do lo bak ca khan nazi pali zongah tlawmpal cu kan ei piak na thla kan cam piak lai ti tawn cu le cu cun mirang pawl hmanh nih breakfast hi mirang hmanh nih hin breakfast heavy in tampi nan ei lunch tlawm deuh an ei zanlei ah vegetable le mu tam deuh na ei cu sadak mesak abednego hmanh kha vegetable le tithiang bakin siangpahrang cabinet ruahnak cheutu dingah minung tampi an thim hna i fim a hau pum ṭhat dawh dam hau ca cucu kan cet hna lai ti si an ti tikah Sadak Mesak Abednego le Daniel nih cun kan ei lai lo hi rawl thurhnawm zu thaw thaw le sa thaw thaw kan kan tawng lai lo ti thiang le vegetable eh, thing thinghnah rak kan pe nihran rak kan hneksak zohkhen tu bawipa nih ah ka bawipa nih pe khan a thah lai cu Sinain Pathian a thinlung a bia chim caah vegetable le ti thiang te bak kha a pek hna nihran hneksak hna nihran hneksak hna tikah an thluak hawinak a fim deuh Thiang Thlarau nih umpi hna caah mei zong nih kangh kho hna lo. A rawl a ṭam taktakmi chiandeih thong chung an hna si kho hna lo. Cheh cheh duh lo, hawi dang cheh dih hna. Cucaah rawl ul cam hi a ṭha timi nih cucaah tuchun hi mu keimah duh ahcun minung tampi chuak ka duh cu mu. Hi ruangah pemh hna seh ti ka duh. Nan Khrihfabu ca pe rawl nan ul lo tuk hi. Nanmah pumpak ca zong rawl nan lo tuk cu aw. Nan nupi le nan fale ca zong rawl dur kha man ni thum ti hman ul balum ti mi si kho hnga. Mit mu lo thiang thlarau thil ti khawhnak cun rawl ul tlam tuk a ṭhami pam ka thi lo. Paul rawl ul si ka khin rawl mi lawng te si ku cu. Vawlei cungah a min thang deuhmi paoh rawl lawng te. South Africa min thang vialte khi rawl ni sawm ni rawl mi lawng te si ti. Laipa khuachi ṭhawl khawhnak power le cu kha bang rawl mi lawng te si. America nih min thang deuh paoh rawl ul dih. Rak ul ve ca. Amah belte rawl kong kan van cawn lai i a ulh na thiam lo ahcun ṭihnung tuk. A thi min tampi. Hika zong ah pastor pa nupi nih hra ul le ti a ding lo tuk le thi. Khakha cawnpiaktu nei lo. A poi taktak ka timi si. Cucaah zanlei ro lo hi rianṭuannak ram si ca kei cu kan forh hna mu. Rawl ulh lio tiah Bawipa thinlung dihlak te auh cu rawl ulh timi cu chunglei in Pathian i pehtlaih. Ahohmanh nih hmuhpiak lonak thlarau ram chungin i pehtlaih. Minung duhnak hlawt, Pathian duhnak kawl. Rawl ulh timi cu si. Rawl nan ulh tikah rawl lawng nan ulh lai lo. Hmur nan ulh chih lai, nun thinlung nan ulh chih lai. Nupi nih rawl an ulh tikah vale nih a leih theih tuk hau. Chumchuan zongah chawk an hau, mithmai pan zong pek an hau. Nupi nih rawl ulh tikah vale nih leih theih tuk ve hau. Kei zong ka nupi hi ka upatnak pakhat cu a kum kum bak in rawl ulmi ka si tikah ei ding a ka timi a ka chiah piakmi pin khi a lei ei zong ka duh ve lo mu. Nga sa le sanpiu te hi a ka tuah piak zungzal le nga sa duh ti lo tuk ruang cu nga tong tuk nak a duhmi pakhat te lo um tilapia nung mi lawng khi ai dang duh lo pakhat nga kha American kan phak ka ruang cu kan rak hrut tuk le ti nga khi kan cawk top le ziahter zong kan thei lo cu kan i lawi pi inn ah kan ziah tik a tuah tho tuk nga kha a duh ti lo le ka rawl kong kha a ul ning kong ka van chim tik le ei ning kong ka chim tik ka chim ti lai le mu. Cucaah Mirang pawl hmanh nih hin rawl hi pum damnak ding an ulh. Le nizan ah ka chim bantuk khan Mirang Mirang si lo eh khi khuasei lei Mirang dek si hi ti na ngam zong tu lo khabe sau nawn si le tar si ko cu. Rawl kong a chimmi khi Pathian tel lo nih cu chim ko le mu. A ngai tu khi 5 million hrawng si tam khawh ding mu. Cu upa lawng tein sani cu pum damnak dingah minung hi kum 50 a si bak mi hi vegetable na ei lengmang arsa nga sa na ei ti da din i nithum nili tete rawl nu lengmang ahcun kum 50 a simi hi kum 20 le kum nga thinlung na nei la ti cu. Atu keimah hi kum 50 le kum hnih chung ka lut. Le kan nau deuh pawl hi ti kan pastor nupi le pawl nih timi cu kum thlen si kan ti le ka kum ka chim na tik an zum lo. Atu na cu ka thau ngai cu. Oi dang ahcun ka der ngai cu. Atu rawl kul kholo nak sa ruang cu ka kal peng tikah ka cel ti lo le rawl kul kho ti lo. Rawl kul cun ka tha dih le ka cawl ti lo cu. Le na kum le na mui ai ke lo timi zong um ve cu. Cun kan thinlung hoi na ano tuk cu ngakchia bantuk ke upat ka thiam ti lo tu hi mu. Kan thinlung ano tuk mah kha rawl Cu pa zong nih energy drink Red Bull le Monster ding ha mah le mah tha si ti mirang mirang pa nih ka khan lam kan i tonnak ah Canada khuk ka tuah lio khan necktie su de kami ku cu vui lo tuk ko 5 hour energy drink ka va cawk cu cu pa zong cu samat taktak an ra ve minung pakhat khat dirhmun sang salak tim cu na din la maw ti le ok din la ka ti hi din hi mah le mah i thah si ak ti duhsah te thah si le mah a din ning rak um le kan upa pakhat ulin nia ka chim le a din ning kan i cu carel tuk mi su ka theih cu ina tu chun cu crusade ka tuah lai chuni tlak na ti tikah maw ka ba cang lai ti na theih tikah ka khat te na din lai ti tampi na din lai na thiri ni na thiri na ve rian tuan le chuni tlak kha na ṭhawng lai a ka ti a cheu cu kan theih a during pi kan din cu mah ka kha glories a rak tam tuk tikah cun thi cikcek nak monster zu bantuk bak a suai mi suai si ka ding hlah thing hlah si chu zawtnak na nei riu la sau deuh na din ahcun Red Bull atu ka chim ton cu sia tluang peng nan thik lo maw Malaysia le hong nan thei la sia tluang peng le kan upa hawipa cu kan philh cu ubil amah ka kawi duan si rua. Zan ah Norway ah khan lungcomi kan si ti cu ṭheng khin lungcawhnak khin an mit cu zan ah cun ku tuk ko. Red Bull a dur lian nawn pi a kihnak i van chuah van din a thaw tuk le kan van din le kan fret tuk ti cu kan pan tuk ti le kan nupi le nih hin nan i ziak tuk ai ti le a bok bok bak kan cawk. Amah cu capo sei cu thiam tuk ko peng capo sei thiam tuk cu. Thlanga ruk kan van din cu kan zawtnak ai khat bak ti. Doctor sinah rak i piah ti ai piah kai piah le si chu zawtnak nan nei zeitin i din mi Red Bull ti tong ti hlah ka ti. Upeng cai capo tuk le ya chum ve o na u dar nei na ka do tuk na a ka tha bak si. Cucaah Laimi zong atu hi nan motor chungah Red Bull sala Red Bull zong sia mu Monster zong sia adur fa zong sia ai tia tia nan chia cu na tu la lo zu bantuk mi sui mi si na din lengmang i zan khat ah pakhat phun na kum khat na din ahcun zawtnak na neih lo ahcun ka zei paoh ai kam tong ti hlah ti thiang din rak cawng organic organic mu carrot te hna mu apple juice te hna din ding si cu keimah hang ka zawh le ka din mi hum bala lo ti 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 lo long ka ding ko cu do ka khin ka hotel ah khin mu din ding an cawk ah ka ding bal lo a donghnak nih kan thingtheng ka cawk piak mi zong cu ing ka lo pastor te nih khan mu an i lawipi ṭhan peng cu din ei lo ti ah ei caan kan ei lo ti hna cu ti din ah zeihmanh kan duh ti lo ka zong a rawl chuak kho ti lo cu kha Cu ruangah rawl na ei lo atu siapa zong nih na ti kho ama ma ei mi le zat hi na chim peng fawn ti Bawipa nih pe ti kha nunnak hi rawl lawng si lo ti le nan cu rian tuan tuk mi nan si caah khan mu zan lei ro ei lo kan forh hna ti kha kha cucaah pum damnak ca dingah mirang pawl nih a rawl an ut le Mirang pawl nih an ulmi pakhat cu tin si. An chim ning ahcun mu caan ṭial ding ahcun vanlawng cungah khin a thu tukmi pakhat um ti si. A pawng ummi nih an celh bak lo. An lak le vawlei an hlonh a rim lo ti. An then. Kan pum chung i kan eimi a thurhnawmmi vialte kan pum chungah zawtnak simi vialte kha rawl kan ul tikah hlonh chuah dih bantuk si. Ani cu Pathian tel lo ul cu. A rit tukmi vanlawng a re thei a rit tuk tikah lak i hlonh i a zaang a dam bantuk hin kan pum chung i zawtnak chia vialte i thenhnak ding ah a ṭha bik tiah kaan ṭialmi ka hmuh. Cucaah cun rawl cam hi thlarau ca lawng i a ruatmi cu an huam lo. Chansaunak zohhmanh papuar tukmi pawl, kengfah neimi, tharifa neimi, hika hrawng ṭammi pawl kha zanlei rawl ei lo in thlathum thli voi hmanh a chuih pet ko lai dam dih ko lai. Silole nithum ninga rawl hmanh na kengfah dam lai. Samuel pu cu Faro an si. Kannih Khrihfa cu rawl cu rak lar tuk ko. Pathian nih cawnpiak le sikla a tai tang a zeng. Kal kho ti lo. Zan a thaw an nu nih hruai cang. An inn ah rawl kan ul hna tikah cun a lung a rawk tuk le zan zong ah cun ka tho la ka tho kho ti lo. Zing zong ah kan nu nih a van ka hruai ngaihchia tuk cang. Rawl ka ul la zeitin na ruah ti. Ni sarih maw ti. O ul ka ti. Ni sarih tlamtling tein ul ti thiang a din bak a thilfa vialte Adam i tu tiang dam thai. Cu tluk cun rawl ṭha. Thilfa dam. Khi nan tak chung zawtnak chia vialte damnak ding ah ṭha tuk. Zawtnak thau thau chia vialte kha na der tikah khan kal i lung ummi kan pale nih kan cawnpiakmi kal lung ummi te hna kha mu ti na din i rawl tam deuh nu la cun kan taksa kha a nem a nem lung kha ai long ti si. Pa zunzunnak a lungmi te hna zong kha pa zunzunnak te hna kha a nem tuk tikah ti kan van din tikah rawl lio ah khan an chuak duh tuk ti si. Khit tluk khin rawl ṭha. Le cucaah cun rawl hi thlarau ca lawng an ruah. Kan hnu ah khaka dah si cu Dalat pawng ti cu kan philh cu Tyson ah khin Sia William khin chim tik bik tik Khrihfabu khin zarkhat crusade ka tuah. A ra lai ti an theih tikah nithum ning kan thok lai an timi kha zei kan ti hnga nikhat ni a kan thok piak kho hnga maw tiah sia William khan chon le an van ka chon tik ei law a ra lai tin thei tikah hin minung pasarih bak ni sarih biakinn an rawl rak ul cu to ka van kal tikah pa tluang te pawl rawl ul bal lomi zong hawikom kan si tikah ni thum an ul a tampi bak in an riak. Pathian zong nih rian a ṭuan bak rawl kong ka cawnpiak hna. Le Q&A kha kan tuah le hiti chim lawng hin cun ca le kan i ṭial lo tikah khin kan kan tlolhmi te mi tikah Sia William Khen Chimbik nih biahalnak a tuahmi cu sia pa rawl cam hi Bible ah pumdamnak ca ding ah ti ai ṭial lo le hi te hi mipi fiannak ding ah van kan fenh ti tik a ṭha taktak. Zeiruangah ka ti si ahcun thlarau ca cu chim hau lo bantukin ka ruah caan ka telhmi tlawm ee. Pumdamnak lawng te ka chim ca ka ngaithiam u. Thlarau ca number one. Cu hnu ah pumdamnak ca ding a ṭha tuk ee. An i lawm an nih khi tu rual mi tam tuk atu ka chawnh pek cu. An theipar kha a tam tuk. Na hon nu kha ee kan Khrihfabu thluachuah kan caw. Kata kan Bawipa nih zaangfah. Le cucaah cun atu ah ni thum rawl cam in kan van chim ṭhan lai. Oh, kha ka chim lan tiah Daniel thlacamnak timi kha mu. Oh, ma kha ka chim lan tiah thlantlang pakhat nu kong ka chim ta la. Don nu kong. Ani cu thlarau ca rawl a ul. Ni sarih rawl a ul le amai a kang tuk cu oh. Ni sarih rawl van ul tikah ti tampi na din tikah anau inn vialte a thiang dih. A thian dih tikah cun Thlantlang ai thawh an ti le Thlantlang na thung vialte hna na tung vialte hna nan va le tangka tam tuk nan dih cang hi kei zong ka rak si ve ti. Amai kang mi vialte ṭamnak tangka tam tuk nan dih. Rawl ni sarih ul dih u law nan nau in a thiang le nan hmai ngo di le ka hmai zo ti le caw ti. Nan hmai na lengmang mi cu lenglei nan ṭam le dam kho ṭung lo a chung a chung hong chuak mi si aw. Nau in a thian tikah khan hong thiang mi si. Thi a thian tikah tak a thian tikah. Cu ruang ka mi zong hi lenglei ṭapnak nak chunglei ṭap biapi deuh kan ti kha. Chunglei tisa dam, thahri dam, thian, nau in thian tikah hmai ai dawh ti. Le nithum rawl a si lai. Daniel thlacamnak timi pakhat um. Daniel thlacamnak cu lakpak ti din khawh, vegetable thingthei pawl ei, buh ei lo, sa ei lo, khim tuk ei lo khan vegetable pawl khan ei lai. Thinghnah pawl tu zuar tung khi aw. Rent pawl cawmi pawl tam tuk na caw lo aw. Khi ṭha lo cu. Ma cun ti ti chungah khan hani kha tlawmpal te na peih la hani kha. A thlum bak la lo aw, thlum ṭha lo kha aw. A pel taktak ti na peih la cu. Na cawh la le na din tikah kha Daniel thlacamnak khan kha man khawh ve. Cun organic carrot hang te hna, cun zit a si apple juice te hna organic pawl kha din khawh. Khata khan ni 20 le ni khat um khawh si. Le na tuah khawh ahcun saupi zong na tuah khawh. Rianṭuan pah in. Rianṭuan a har tuk lomi pawl cu mu. Mah ka cu caan ṭial ding ahcun minung kan mui hrim i i dawhnak bak ti si, tisa zong dawhnak bak si ti. Atu nan malak zong a pawpuar tukmi te pawl hna mu a re thei tukmi cu rawl ul hmanh u tla thluahmah ko la cu. Nan van kun i kedan nan i ṭem an doh hna kan doh hna cu aw. Rawl ul hmanh a zor thluahmah ko la. Le cucaah zei ruangah dah minung a zaw cian kan chuah ṭung lo? Pathian nih a kan pekmi kan pum hi Thiang Thlarau umnak si kaw zohkhenh dingah ṭha tein take care dingah kan pek. Mah pum rumro hmanh ṭha te zohkhenh kho lomi cu na chan tawi te ko lai. Zei ruangah dah minung hi an tar lei ah ihkhun cungah thlathum thlali thlop hau in a kumkum in an thlop tawn hna. An le phiat an zen tawn. Kal awk um ṭhalo tharifa an nei. An pum Pathian biakinn ṭha tein take care lo ca si. Ka pa he Laipa pachuak thiam pangan na si. Kuak a zu tuk le rawl le ul ṭung lo cu aw. Palik kan ti cu zan ah a tho le kuak hi fung khat a zuk cu a di bak in it ṭhan ai hngilh ko cu. Tlawmpal a tho le kuak zuk ṭhan pakhat. A chan chung vialte kuak zu le kuak nan zu khani nan hmawm rawl ṭhalo nan eimi vialte khi kum sawm nga tang ah cun rian an ṭuan tuk rih lo. Kum 50 kan van phak hrawng khin kan taksa hong der. A hong der tikah zu rian an ṭuan tuk cang. Khaini kuak rawl ṭhalo vok thau caw thau nan eimi pawl vialte kha nan tak chung a phian dih caah Ka rian an van ṭuan tikah nan rawk thluahmah cang. Ti ruangah nan taksa der tuk cang. Nan rawk thluahmah tikah rian an ṭuan. An ṭuan tikah mit ṭhat lonak nih an phak lai. Thari ah rian an ṭuan cang. Mah ka atu tein mino ka mi cu kum sawng a phami nan tlawm ti la mu. Mah ka atu tein na ralrin si ahcun mi ngandam na si lai. Ka pa si chu zawtnak nei caah ka nau le sungku si chu zawtnak nei kawivan te pawl zawt si chu zawtnak nei cu keimah ka raw ei kai ralrin tuk cak ka nei lo. Bu tina khimpung in kan ei lengmang mi zong hi mu ruah tam tuk ei ding si lo cu aw si chu nak thaunak kata khan kan pum hi ṭha tein kan zohkhenh ahcun kan dam lai. Mi piangthar mit ṭha zeilo na kan hai rawk lengmang na ha ṭha tein na ṭawl lo na thin lo mi piangthar ha bum mi piangthar thikai nei mi piangthar cholesterol nei si chu nei thlop hau peng kan van tar tek tikah fale lungre theihnak chuahpi tu kan si lai. Dambu tein thi na duh cun kan cawnpiak mi na follow ko. Atu kan ṭhut lio zong ka chim, voi tampi ka chim ka nolh lai. Si chu zawtnak neimi na si lo ahcun Saza Roland Mong, cun Saza Van Thawng Lian, cukawh cun Saza Dr. Hre Kio nupi nih a chimmi ka ngeih fawn. Kan pa Hre Kio hi hi ti a ngandam peng na atu zong ah khin a ngandam peng khi aw mu cawnpiak thiam tuk khi aw a thluak tlau rih lo khi upa tuk khi aw nikhat ah hani khi khuaiti thliti khi haileng khat te hi pungman pakhat te din peng ti chi chu ne ding la lo aw hi hi kan proof khawh mi kan nupa nih ulen zong ka ding lengmang te tu ding ding ti lo ti lo kei zong khi coffee ka din lio deuh ahcun mu coffee khi mirang pawl nih coffee le lakphak ti honey kan cawk hi aw zerong nan cawk hnga ka ti a rim ka uar lo ngai cu khi cu nan coffee ding mi ka si tikah thawngṭha bia chim mi piangthar mi ngandam si kan hau mit ṭha mi si kan hau thikai nei lo mi cholesterol mi si kan hau ti cawnpiak tu ka si caah kai ralring ca khan Australia ram ah kan hawinu cu Hakha si le coffee ka duh tuk le ka din poah ah ka thin tur ti cu Mirang nu kan rian ṭuanṭi hawi nih Mirang pawl nih coffee hani kan i cawmi sullam na thei lo maw ka ti ti. Quality cu khuai nih khi hmun kip in an va kalnak i vitamin ṭhami vialte an ken an van lak i ha ha khuaiti zu an sermi si caah coffee ah kan na cawh lai a ka ti. Hihi kai cawh hnu i ka paw zong a dam tuk. Ka ngan a dam tuk ti mi kha. Cutikah cun mah hi thil ṭha a si ko ṭung ka ti le coffee ka din tikah hani kai caw. Lakphak ti ka din tikah cini canai ah hani kai caw. Kaka nun timi cawn hau caw. Maw? Le cucaah nithum rawl cam ka chim hlan ah khan pum ngan damnak ca ding chim. Le pakhat chim ka duh ṭhanmi cu kan pa sa thong kam te bu crusade ka tuah lio ah Kan nu le innchungkhat kan si, ai daw tukmi kan si hna le. Zan le rawl ka ei lo khan theih. Asinain dawr ah an va kal le ven cawk. Walmart le Asian Market hrawng ah ṭin bu tete in ṭin tete an zuarmi ka pe phiu pe ni phunphai tampi khi aw kawm zong sul ciami sul rih lomi pawl a phun tampi khi dur ka ta fang hnih rong mu kan an kai hlan ah cun tu ka thei ti lo ma ka kha an cawk le 15 minute an lum le ei khawh si. Mah hi zeitin mi nan thei a ṭha pek la lo tiah ka capo ku ka pitin kha. Ai pa chum si lo te. Za tak thei kio le an nu tlehna kan va leng le pei. An nih khi zan le hi ten ei peng. Chiang Mai ca ṭha tuan ti. Ah. Hi tluk ma nai ding mi zia kan thei lo khoi va tuah ve si ti le tor kan cuk kan nupa zan le kan van lum cu a thaw tak cu. Ka ka cu ahcun rawl ei ti din zong kha cawn bak hau cu. Zeiruangah kan pum cu wait nan dihlak in nan pum uk kha nan thiam awk a si. Nan pum cu nan thianter awk le nan upat awk a si ti. Zeiruangah Pathian umnak si. Thessalon kuat khatnak a ngan pali a hme pali ah nan pum cu nan upat awk a si. Nan pum cu nan thianter awk a si. A uk nan thiam awk a si. Mah pum rumro. ro hmanh. Hi rawl ke ah cun a ṭha lo ti ei thluahmah nga lo te. Le cucaah cun hika hin Johan kuat khatnak a ngan panga a hme pahra. Cucaah Pathian Fapa a zummi paoh nih a lung chungah Pathian nih tette a khannak bia a ngei. Jesuh cu Pathian Fapa a si, vancung a hung ṭummi si, amah nih vailamtah cung ka sual leiba vialte a ka champiak dih. Cawnpiaktu nih a kan cawnpiak mi na van zum bak ah khan na thinlung chungah tette a khangtu um lai ti si ko. Pathian Fapa Jesuh Khrih a zummi paoh nih a lung chungah tette khannak bia a ngei ti. Aw, a si tak e. Minung hi cuticun maw Pathian le minung ai rem kho ti lomi remnak hi Jesuh Khrih ma si. Cucu tuahsernak ngah lo. Nan zumhnak pakhat bak lawng hi a lak. Rom chung kan hmuh. Pathian nih a zohmi cu kan tuahsernak si loin kan zumhnak pakhat te lawng kha amah hi remnak ah a lak a kan lak piaknak te kan hmuh. Cu zumhnak na neih tikah na thinlung chungah aw tiah lawmhnak te na nei lai. Bible carel bal lomi rel duhnak lungthin na nei lai. Mi sinah chim duhnak something pakhat khat kha tette um lai. Cucu vancung kainak ding ah ca cang. Cucu a simi paoh cu nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si. Korin kuat khatnak a ngan pathum a hme le ruk ah Pathian biakinn nan si kha nan i hngalh i ti. Jesuh Khrih a zummi paohpaoh cu Pathian biakinn nan si cang ee. Pathian thlarau nan chung um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeitluk in piangthar law, healing power zong nei law, na duh paoh nawi hmanh mi piangthar mi ngor na si ko la su. Mi piangthar mi ngandam lo bak na si la. Lungmi zawtnak cholesterol ni ko la cu na piang na piangthar fawn la cu. Cun cawnpiaktu cawnpiaknak na ngei lo i nikul zong rawl ul law rawl ei cutin na ei la ti ei lo hmanh na thi colh ko la cu. Ni sawm ni rawl na ul lai ai ngaithiam hlei lo. Minung vawlei taksa kan si rih caah. Ca Pathian biakinn a hrawkmi cu hrawh nan si ve lai. Hika an Pathian biakinn si cang ca cucu rawl ei ṭhalo vialte vok thau hoi atu le kan ei peng caw thau te hna ṭihnung taktak mi chung le a khal khomi ei lengmang hmanh kum sau nan nei na chan tawi tik lai mi piangthar mi chan tawi tar lei ah ihkhun cungah pastor pakhat kan upat tukmi cu Hopo nih kan upat ko nain a tha a ngan tuk caw a thau tuk caw cucu a tar tikah cun kum thum kum thum chung bak a nupi le fale nih zut ek fim hau bakin ihkhun cungah an zoh cu hnu ah kan thi tak khakha a no lio ah ralring tein rak um selaw mu kum 60 hrawng kan phak tikah kan thau kha a zor kho ṭung lo le kan kal tikah a rit tuk cang ti si minung a kan ṭem tuk cang cawl kho ti lo. Cuahcun mi piangthar mi ngandam sio takah hin nan pat kheisri na khan Korin kuat khat a ngan pathum mele sinak khan cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah zong hrawh si ve lai. Rawl ṭhalo kan eimi vialte cu mah le mah i hrawh. Energy drink na dinmi, kuak na zukmi, zu na din vialte mah i hrawh. Rawl cucaah kan nupi le zong nih dawr nan kal tikah hihi ka va nih ei ahcun a ngandam lai maw? Hihi ka nupi nih ei ahcun ngandam lai maw? Kan pastor dukam khi mu. Khi tluk in upa cang a ngandam ning mak cu. Ai ralring bak. Khat tluk in CBC khual tlawn zong a ngandam bak cu. Zia u du na ngandam bak si ah Pathian in dawt tuk ka ti cu. Pei aw ha sia pa kei rawl zong tam tuk ke lo ti cu. Nikhat ah cawhnuk hrai khat pung hman ka dinnak kum tam tuk si cang le tam zong a ding lo. Hi ruang bak ah ka ngan dam. Uci an nu uci khi ti le mu. Kanmah khua in ani cu Houston an rak Houston an rak um le kan rak lak hna lio hin a vei ti cu khuasi zawtnak nei le ani cu Houston le a lin cu mu DC a kik tuk khon a zen tuk cang cu aw le asinain thla nan ka campiak la ka dam ko lai ti le a van hon tikah a zaw ti lo ai siam hei uci na ngan dam tuk ko tung nai daw tuk ai ka ti le Vei aw ha siapa. America nih aman ai ding cemmi cu banhla. Nikhat ah banhla pum hnih zingzan in ka einak hi kum thum hrawng sang le hi hnu bak in ka khuasi cu dak a dam dih. America nih thingthe man a vai den khawh ning. Rawl khim peng pumpi kan eimi nak khan dakaw zanlei i banana siseh strawberry siseh apple te hna dul lianpi van mix i van rial van rial i a hang dur khat pi na dinmi khi rawl bu sa nak khin khim peng pung nei mi nak khin khi khi rai khat ding man na pum ca tam nak lawng ti tha tuk cu ala ka tuah peng nan atu cu khul ka tlawng tuk lai tuah kho lo ka fanu ha sia nih khin inn kum ah tuah piak tawn cu anu zong nih tu kha tu cu kan tuah ti lo khul ka tlawng tuk ai ti kho ti lo ka follow kho ti lo cucaah cun zanlei i nazi palin hnu hrimhrim cu rawl i hlah i lai ti na rawl cu keimah nih mah le mah thah a si ti bak mi si kul ka tlawnnak an Khrihfabu in ka chim la lo Vancung pennak pemi cu motor hnom zong hnom zong kan rem lo timi kong ka cawnpiak hna cu rawl kan ul tuk caah ka ti hna le an ni tuk cu nutung pawl kan ni tuk cu zan ah an hong ka leng ciamam le zia takha tu cu nan ni ka ti le kan motor hrim nai chi lo ka ti zeruang ka ti kan motor hnom tuk zingka hi ti kan ding lak lak phak ti kan ding le zan le nazi pathum tiang ro lo khi zeihmanh kan rel lo ti cu asana amin rawl ul kan van ti cun paruk pasarih kan rawl ṭam ci cang ti zan le i lai tu pei khim taktak in kan ei cu kan ti cu an hei thau khawh ning course atu nan no tuk ri zawtnak nan nei ri lo nan upat tikah cun mu nan zaw dih ti lai ka ti cu kan rak cawng lai ti le zei in lawh lai thei lo pakhat te ni chuak cu ka van chim ta hmanh la ni chuak cu se ka thiam lo nak ni chuak cu lo a si taktak mi an ka leng le mi tampi ka hmai thu cu nutung lawng ten tam cu rawl kong cu thein du fian du an ka hal cu ma ka let cu ma cu pakhat nu kan hawi nu cu ai capo zong si lai ka thei ve lo le ni kul le ni kan rawl bak a ka hal le ti a ul tak sula ka ti le tha tein ka chim Awi nih a kan ngeih dih. A donghnak ai thaw le aw siapa. Ni 20 le ni khat kul kho lo mana ni khat ti tel ka ul ti. A hawi le an thinhan ning cu upa pi. Ni 20 le ni khat rawl tlam hal hal in ni khat ti tel. Rawl zong he chia cu nan i tim tuk le mu i tim tuk duh hlah. Nai tim dung dang ah Satan a zer tuk ul kho lo an tuah peng hi aw. I tim hua lo kan vuk ul cun man tha deuh cu. Kha kha cu kan van kal tak ṭhan lai i. Cucaah cun mipiang thar mi ngandam si ka nupi kong ka chim ta la mu. Ka nupi kha a nungak lio a ha a rak bum dih cang ka thelu cu aw. A hmailei ha ca ṭha ai dawh ngai cu. A ka ka anter ka a bum khawh ning cu ani rengkun ah rak i pha dih hna le American kan i um hnu sau tuk kan um hnu American phak tik a ha ai rawk dih cang cu. Kan i thlop cu thongruk kan dih ciang kan dih ciam ngai. Ka capo mi cu ka dawt. Na ha ai rawk cian hom kan harok cian na chuak lo. Ka sik ki lo khin ma lungfiannak dingah na hai ṭha tein rak ṭek khiar law rak ṭei rak coih ṭha tein rak tu law mi piangthar ha ṭha tangka di lo bak ni sala atu cu mi piangthar ha a za te rawk mi ni si cang. Mei nan hmih telephone nan zoh a chung i mei power khi ṭhawng tuk khi na mit chungah lut la le kum khat zoh hmanh na mit thli tla na mit Bible ca na rel kho ti la lo. Computer, telephone ah Satan nih rian a ṭuan le kan fale zong an thluak leh dih hna, an mit zong hrawh dih hna. Nu le pa hrimhrim ngol hngal lo zoh thai zungzal thai zungzal a herh lomi cel ti liang cel ti lo tiang i zoh cu hngilh ve. Motor nan mong tik min hmai men hak ti la kha. Cuah cun na zoh tikah khan mei na van la. Mei na van tikah na zoh tikah an tei la lo hi. Mei na mi na min an khoi dih ti la, an hrawk dih ti la. Ka zong ka knowledge ca ka van chim mi mu. Nun timi campi cawn hau cu. Cu ruangah rawl ei ti din kan ralring lai. Cun cawnpiaktu zan in kan cawnpiak mi cu goh zawtnak timi hi sa sa chungril tampi ei a ṭha lo ti cu mu. Kan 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 ruh ah khin kan thlik khi mu a ca a ṭha lo ti cu. Cu ruangah sathin te hna tampi ei lo ding ti si. Sa chungril te hna tam tuk ei lo ding ti si. Ruangah cun zawtnak ko zawtnak neih nak si. Kha cang mi piangthar ngandammi si kan hau caah khan kha cucaah hi kan chimmi cu Korin kuat khatnak a ngan paruk a me lei thekua atu hi rawl cam kong ka chim an lo caah khan zan lei ka peh te lai. Korin kuat khatnak a ngan paruk a me lei kua nan pum cu thiang thlarau biakinn si kha nan hngal lo maw ti. Hi biakinn hi thiang thlarau biakinn si lo. Pathian kan biaknak hmun tu si. Mibupi Pathian kan thangṭhatnak si. Bible nih kan cawnpiakmi cu nan pum hi Pathian umnak biakinn si ti. Cucu takaw kan thei lo le biakinn lu lai kuak hi nan tuan nan tuan nan hlon nan hong lut cu aw. Nan nan chuak nan zuk ṭhan cu aw. A sullam khi kan thei lo cu kha. Hi Pathian hodah biakinn chungah hodah ka hi pastor zong nih ka kuak zuk ngam ṭung lo khai zong hmom ngam ṭung lo. Nong man nan duh lo hi. Biakinn chuak kuak zuk nga lo hama zung min la hrut lo nan zut la cu. Nan pum hi kuak na van zu kan Pathian bia kuak in khun na duah dih tinak si on. Lai lei ah thong ṭha ka tlung lengmang cu a tlung lengmang ti voi thum. Ka cu ka chung le tlawn ah ka cu voi thum ka tlung. Lai lei ah kan nih cu bapit bia cu thawngṭha kan chim kho rih lo cawnnak kan neih lo caah. Ahohmanh nih thinhang lo ding. Poi lo. Living chan ahcun hmunman kan pek taktak kan chim cawk lo. Tikah pulpit cu an ke nih phoih dih, kei kai phoih ti lo. Ka nu nih ka fa believer ah khan ka tuah cu ka fa zian ai phoi lo ka ti cu zia ka nu nang ka chim tung lo chim lo mi cu ka thei bak tung lo ani phoi cio ka te ti cu Elza ka ti le kai phoih ve. Le pastor te nih khan sia chumi dan ko na siarem la lo ka ti le phun dang ruat lo ten ti lai lei cu min thei ko cu lei khua tam tuk le a ka hi kan phom ho cu a hnawm dih cu aw ka den den nol zong a hnawm dih cang cu siarem lo ngai cu aw le ka hei holh lem lo sinain kei nih ka timi cu ka nu le ka pa vialte hna hi biakinn man thiang te nan tuah cun nan mi huat hi pei phiah dih hau mi si cu pulpit nak a biapi deuh na thinlung sual phiak dih na kuak phiak na zu phiak na mi huat phiak na mi kong ceih pastor te kong ṭhatlonak ceih phiak Pathian bia na thei lo ka nu nih timi zian kan cawnpiak bal ṭung lo ti aw ka nu kan cawnpiak mi mi tampi nih thluachuah an pulpit hi kan thiat lai kan upat ko lai hi nak ai biapi deuh kan chung Pathian thlarau hi kan khai ni van tuah hin a ngai ti te cun khai ni ti nai zeidah ṭhathnem nak nih kuak khai ni na cawk man vialte kha subu tangka bawm a rak senh law lai le nan khua sifak cem rak kua cang zu kuak khai ni tong hlah Satan thil pum a hrawktu thiang thlarau biak a hrawktu si uico man nih kuak a duh lo kuak khai ni zu ti hna cu Laimi nih a zuar zong zuar bak lo ding zuzuar in chungkhur ka zoh hna an rawk dih ko lai John F Kennedy te in chungkhur kar an ci kar kholo ti zu in rum mi si ti kan Laimi zong zu tuami paoh an fal an rawk dih an rawk dih timi Bawipa nih kai thiam seh zu i thi mi an fal an ko lai ziruangah minung tam tuk pei zu in dinna thi cu an zu ruangah mi fale vialte hlaw dih Dawr Laimi sim paoh nih na kuak zuar man na khaini zuar man na zeidah zeidah a ṭhalo mi na zuar man vialte na khan zuar lo tein na thla cam Bible rel kha can ah Bawipa nih dawh thluachuah an pek ko lai cu cucaah kan pum hi Pathian biak na si caah kuak tu nga lo a chia kuak nan tu pa zu nan din pa khaini nan tu pa hallelujah Bawipa Bible rel nan pa ah khu mei si ku cu Khaini na thari chung lut ti la kha zu lut la kha ṭhathnemnak nei lomi tuah hlah na fale nih kuak an zuk na duh maw duh hlah atu kuak zumi vialte nan um maw khaini hmawmi nan um maw lai raza nan ti maw tuahmi nan um maw nan chung chuak fale nih tuah ve hlah nan duh ṭung lo na duh lomi tuah ti hlah Le cucaah nan pum cu Thiang Thlarau biak an si kan hngal maw? Cu thlarau cu nan chungah a ummi Pathian nih an pekmi hna kha si, si kan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si ti. Zeiruangah vailamtah cungah Pathian nih a Fapa Jesuh thisen in a kan cawk cang i kan leiba vialte a cham dih. Dawr i angki kan zuarmi cu an zuarmi cu na kal le tangka na va cawk tikah dawr neitu ta si lo nangmah ta. Pathian nih vailamtah cungah Khrih thisen in an cawk na sual leiba an champiak dih. Pathian ta bak na si, na duh paoh na nung kho lo. Kan fim lo ca pei kan dup kan um ko cu. Pathian fimnak lei kam kan nei lo ca. Minung fimnak tiang lawng kan neih ca. Amah pakulnak ah aman in cawkmi nan si ti zei in Khrih thisen in. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u a ti. Rawl kong cu kan cawn ṭhan lai i kan sual leiba a kan champiaknak kong kha pakhat te ka chim si ahcun mu. Nan kan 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 leiba vialte a kan champiak dih timi kha Bible ah mu atu Bible ca tang ah um le a ra te lai. Sual leiba cham timi khamnak kong ka cawnpiak tawnmi hna cu. Tahchunhnak ah Thlantlang ah ka inn hmai pa nih ka sifa ca tinga ka cawi le tinga ka coih. Chamnak ka nei lo tik caah Mizoram ah kal i lam ka va co cu hlan lio kha mu kanmah chan lio kha. Telephone zong um lo, address zong kan nei lo, kum thum kum li ka um le zei leiba chamnak tangka ne mam cu malaria zawtnak he hong tlu ngai. Ka tlunpa i ka lungre theih cemmi cu um kan innpa ka kawipa tinga ka bat mi ka zenh tuk ka nupi le ka fale ka ngeihmi hna hmanh kha a tik kho ti lo ka sual ka leiba ka ruat kai hngilh kho ti lo tlun pa ka zawt buin tlun lawk ka tlung cang cu tikah kan nu nih ka dawt kan ngai thaizing cu innpa chakthlang na chawn hna lai lakphak ti kan ding lai a ka ti tikah ka duh nai sai lo Chuah ka duh ti lo, ka hmai chia cang. Kan nu nih ziah hme ka dawt, innpa zong nih ngai. Lakphak ti kan ding lai, lam kan leng lai. Ka duh ti lo tikah ziah hme na duh lo ti ziah hme kan inn hmai pa tinga ka bat mi na thei lo. Hi pei ka ka zawttertu. A leiba chamnak ca dingah kuli ka ṭuan le ka tak lawng khong zawt ve. Hell nan tlak dak ding leiba tam khawh ning hi mu. Adam ti thla nan sinak zong leiba tam. Cu ahcun aw kan nu nih ai thawh le ka daw sorry si. Vei aw. Na kal tlawmpal ah khan pei ka lungre rak thei le Malaysia na pu thim lian kha tinga ka ca le a rak ka kuat le ka rak na kal tlawmpal ah ka rak cham diam cang. Vailamtah cu kan dawh hell tlaknak ding na sual leiba vialte a luan ciami kum thong nih le zeimawzat lio khan Pathian nih a fapa Jesuh thisen a rak kan champiak dih cang. Ka van thei cu kai lawm khawh ning hi kai lawm khawh ning hi ka daw na rak cham viar maw? Kai lawm tuk kan nu ti lawng ta. Malaysia ka pu chawnh lawnglawng kai ngaih cang. Lawmhnak biachim lawng kai ngaih cang. Cu lawng si lo. Leiba ka bat hna ka ṭih cemmi hna kha an inn ah ka va kal le nan dam maw tiah kut ka tlaih manh cang. Nan sualnak vialte nan thih hlan lo nan cham khawh lai lo caah Pathian nih vailamtah cungah kan sual leiba vialte a kan champiak dih cang kan Pathian min thiang tang si ko seh. Vancung kai ding. Na thei lo caah pei sual leiba champiak. Pakhat ka chim ṭhan lai. Atu ah ka telephone ka zoh lai i pizza or zeidah zeidah ka cah lai. Ka cah lai le credit card in bill ka pek dih lai, tip money ka pek dih cang lai. An van hon tikah innka ka on lai i kan ka van lak lai i ka van chiah tikah cia chum keimah nih tangka ka cham na ti nga lo ka cham viar cang cu te. Nan ni rian cu kan i lawm tuk e ti ei lawng tang ko lo maw? Zu kai phiat hmasa la ti hlah, khaini kai phiat hmasa la ti hlah, ka ding vel hmasa la ti hlah. Jesuh nih an serpiak ciami khamnak kha zum hmasat. Pizza leiba aman ka pek ciami vialte kha na pe pek la lo, ka ei ngam la lo ti nga lo te. Khamhnak kong ah kan cawnpiak tawn. Cucaah kan sual leiba vialte a kan champiak dih cang Bawipa. Nang le kei rian cu Bawipa kai lawm tuk ee chim lawng tang. Cu hnuah atu kan chimmi vialte vancung pennak hi duhsa Bible carel in thlacam in cira ci ka pek nawl ngeih khi a phunphun vialte kan van ṭhan tikah van thluachuah vawlei thluachuah hal ha lo ra lai. Cu vialte cu rawl camnak in phak khawh viar. Vancung pennak luhnak ding zongah Bawipa nawl ngeihnak ding zongah dinfelnak kong zongah mi ngaihthiamnak kong ding zongah rawl ul tuk i ṭhami ka thei bak lo. Rawl mi bak ka si caah mu kha. Cucaah hlei kat a tling i 12 tlin ca khan rawl cam kong kha a biapi cemmi tilawng din rawl kha zanlei kan pe ṭhan lai. Hi kan siapa sinah caan ka van chan ṭhan lai mu.